Nyoe malam nyoe beutaturi ulama ilée. Bék enteuk teubayang ulama beumeucéh na jubah. Teubayang ulama beumeucéh na janggot sijeungkai bak keueng. Teubayang ulama beumeucéh na surban icong ulée, tidak. Bukan tiap-tiap bersurban itu ulama, ulama punya surban. Bukan tiap-tiap berjubah itu ulama, tapi ulama punya jubah. Bukan tiap-tiap berjenggot itu ulama, tapi ulama punya jenggot. Tiep-tiep bola bulat, tiep-tiep bulat gohlom teuntée bola. Muphom mak? Tiep-tiep muloh eungkot, tiep-tiep eungkot na teuntée muloh. Na teuntée muloh. Hana. Item surée, item biléh, item meuneng, item Yus Yunus, eungkot noh. Meunyoe meunan, oh teungku, ulama beucéh beuna jubah. Awak Arab Saudi mak hana peunah isok bajée geutanyoe. Teutap bajée jubah, peue ulama mandum kon. Nyang keujeuet na sibagian ureuëng Aceh, meunyoe phon-phon geujak umrah atau geujak haji, nyan geukalon awak mukat kaméng i Arab Saudi geucom jaroe geubalek-balek. Awak mukat kaméng i Arab Saudi bajée jubah ipakée. Nyang keujeuet gurée beda di Arab ngon di Aceh. Di Arab ureuëng mukat kaméng hi teungku. Di Aceh teungku hi ureuëng mukat kaméng, oh na beda. Hati-hati. Oh teungku beuna janggot, ulama kaméng bok ubé raya janggot. Oh beuna surban, awak Banggali ubé raya surban. Lalu siapa ulama? Nyoe deungoe beugét. Bak saboh uroe Rasulullah geutanyong bak Jibril, "Sa'altu Jibrila an ashabil ilm." Aku tanya akan Jibril tentang sahib ilmu, yaitu para ulama. Neuseuôt lé Jibril, qala, "Hum siraju ummatika fid dunya wal akhirah." Mereka ulama Muhammad, lampu di teungoh-teungoh kehidupan umat gata dunia dan akhirat. Ditamah lé Rasulullah, "Tuba liman arafahum, wal wailu liman angkarahum." Berbahagialah mereka-mereka yang mengenal para ulama, dan celakalah mereka yang mencaci maki alim ulama. Ulama ureuëng nyang peubleuet mata tanyoe taturi keubeunaran, taturi keubatilan. Ulama ureuëng nyang peubleuet mata teuh, taturi toh nyang beutôi, toh nyang salah. Siuroe simalam limong boh watée seumayang. Taturi syarat sah fasék rukon. Taturi toh-toh nyang jeuet keu bateue seumayang, nyang jeuet keu bateue udhu, kita mengenal, kita paham. Berkat adanya guru, maka gurée neuh nyan ulama lam udeb droeneuh, walau umu mantong muda. Lôn ulang, walau umu mantong muda, nyan ulama lam keuhidupan droeneuh. Tuba, gata akan bahagia dikala mengenal dia sebagai ulama. Wal wailu liman angkarahum wa abghadahum, dan celaka dan binasa mereka yang mencaci maki alim ula. Ka jeuet bék teunak-teunak ulama, bék ilée gampông nyoe na beungéh-beungéh keu teungku. Nyoe ka kubeudôh. Gampông nyoe na beungéh-beungéh keu teungku peue hana? Na picrok-picrok teungku. Picrok teungku kon cok na batée geucruk. Óh geupeugét majlis taklim na tom neujak. Ci teuôk ureuëng inong na peue han? Peunoh-peunoh meulasah. Ulak-ulak u luwa meulasah, lam meulasah soe? Bék neuhina ulama, nan deungoe peue hana? Puta ku jeuet. Puta jeuet. Paléh-paléh uleue beunteueng bak meukaleueng han dilangga. Paléh-paléh akai ureuëng han dijeuet kheun keu ulama. Adak pih na nyang beuheuheun dijeuet kaleueng dum ulama. Mungken nyan kon bijéh ureuëng bak ié leubeueng asai mula. Aneuk bak titék-titék asai mula. Bék neukheun-kheun keu ulama, nan deungoe mi. Hana pantas tanyoe tacaci maki alim ula. Oh. Nyoe kadang-kadang ban beda dukungan ka teunak ulama bék. Geutanyoe na hak lam memilih siapa pemimpin, mereka juga punya hak. Maka hana pantas dan hana wajar kita mencaci maki alim ula. Kata-kata takzim, penghormatan yang sangat lambung, ukeue terhormat Kepada para abu, para abi, abiya, abati, walid, walidi, abah tu ayah, pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, pimpinan majelis taklim nyang na di gampông Desa Beusa Barôh, dan juga penghormatan takzim kepada Abu Imum Syik Masjid, penghormatan takzim kepada Teungku Keuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Lapan, tokoh adat, tokoh masyarakat, ketua pemuda, para pemuda, seluruh jajaran perangkat desa, sekdes, kaur dan bendahara, juga penghormatan kepada Pak Mukim, juga penghormatan kepada ketua panitia penyelenggara acara, juga penghormatan takzim kepada seluruh jamaah, kaum mak dan kaum ayah, juga penghormatan kepada gurée geutanyoe bersama, itulah Teungku Muhammad, dan juga penghormatan kepada para thalabah, para santri-santri yang insya Allah akan neubalek u dayah. Mak, ayah yang dimuliakan Allah, acara bak malam yang mulia nyoe, acara yang sangat luar biasa. Maka putra yang disampaikan oleh Teungku Muhammad barusan, adak jeuet acara nyoe bék tok ôt masa gobnyan. Teukeudi kadang gurée-gurée nyoe ka neubeurangkat, adakala neubeurangkat u alam nyata atau beurangkat u alam hana nyata ka meuninggai. Nyoe tulông dilanjutkan lé nyang laén nyang na rôh nan lam 40 droe nyan dan nyang ka neuwoe gampông nyang ka jeuet keu gurée. Nyoe program nyang cukup lagak. Maka bina teumpat lôn jak dakwah dari 2015 sampai malam nyoe 2025, ka 10 thon lôn jak dakwah. Baru gampông nyoe nyang na santri sampai trok 50, hi gurée-gurée, hi murid-murid nyang neujak beuet. Masya Allah. Umi, jamaah yang dimuliakan Allah, eunteuk bak pertengahan dakwah akan lôn sampaikan bagaimana kelebihan dan keutamaan dubna tanyoe jak beuet. Karena nyoe malam nyoe mantong momentum Ramadan, uroe raya Idul Fitri, maka lôn ingin berbicara sejenak tentang silaturahmi. Jamaah yang dimuliakan Allah, mak, lôn dong siat tanyoe, memang tujuan nak beudeuh droe nak turi, beureukan eu bak HP, talop HP po nyoe deuh itam, talop HP po jih deuh putéh. Murut yum HP watée kamera lôn. Mi HP-HP boh tutui meukab reudom hi. Nyoe nyang boh apel meukab kon warna droe deuh lé ka putéh that-that. Nyoe geuh nyoe malam nyoe nyang teudong ikeue droeneuh, teukheun-kheun Teungku Syukrullah Pidie Jaya. Ya, lôn gampông di Meureudu, Kecamatan Trienggadeng, nan gampông Pangwa, Meureudu ibu kota Pidie Jaya, dempet gampông lôn ngon gampông peugét-peugét adée Kak Nah. Ya, karena ka gadôh turi lôn aduk lom asot. Ya, meunan. Ya, meunan. Ka, nyoe kapah nyoe. Nyoe hana beudôh lé. Ya. Bék hék that ureuëng kamera, nanti geubeudôh gaweng lé geudeh, gaweng lé geudeh. Meunyoe na bacut thèh treuk, meunyoe na guma man, neupeugah bak ureuëng nyoe, neuyue glöng ipah angén saboh meunyoe na. Meunyoe hana, neuyue mita. Ilôn han tukon gurée, bék takheun inoe peureulak, itakheun ngon lôn pidato iteubiet reuôh. Reuôh ka ulak. Nah, bukah. Berbicara masalah hari raya Aidil Fitri, istilah geutanyoe uroe nyoe hari maaf memaafkan. Hana arti tapuasa sibuleuen peunoh, taraweh tiep malam, Quran takhatam, seudeukah tiep uroe, santunan yatim tiep uroe. La yadkhulul jannah qati'ur rahim. Allah haramkan masuk syurga mereka yang memutuskan tali persaudaraan. Meunyoe ngon syedara gohlom meusambong syedara, mantong beungéh meubeungéh, mantong meucungom-cungom muka sabe-sabe syedara, Ramadan nyang talakukan sia-sia. Pakon meunan neupeugah lé Allah, "Innamal mu'minuna ikhwah, fa aslihu baina akhawaikum." Hanya saja mukmin bersaudara. Maka tameujroh-jroh sabe mukmin, bék paké-paké, bék dawa-dawa. Gampông Beusa Barôh na paké-paké ureuëng? Hana. Dawa-dawa? Hana. Meuyeuh? Paké ureuëng Abu Mak Long lhée faktor. Bék lé na gét deuh deungoe mi. Ha, mi hana gét deuh likot meuseujid na duek. Lhée faktor penyebab pecah belah umat. Yang pertama paké ureuëng faktor harta, yang kedua paké ureuëng faktor tahta, yang keulhée paké ureuëng faktor wanita. Harta, tahta, wanita penyebab kehancuran. Tapiké keujam that harta, tapiké keujam that jabatan, rupanya roh keulompok nyang keujam ureuëng droeneuh ureuëng inong. Gara-gara droeneuh paké kamoe agam. Gara-gara droeneuh muklok kamoe sabe-sabe agam, bak rupah-rupah droeneuh. Di ureuëng agam lagée hana laén. Peue na rupah Fitri keunan Nabila saboh treuk padahai. Nyoe keujadian, paké ureuëng gara-gara harta. Adoe ngon aduen meureugam boh soh bak prae lampôh, na keujadian peue hana? Rayeuk lampôh keu abang, ubeuet keu adoe, rayeuk keu adoe, ubeuet keu abang. Ikomplain lé adoe, "Bang, lôn hana galak lagée nyoe bagi, Bang. Tanyoe sama-sama agam bandua teuh. Adak meudeh. Nyan ka hana bagi sabe that, beulagak that neubi keu lôn ikeue. Bék droen lampôh ukeue, lôn ilikot. Ilikot tan jurông, droeneuh ikeue meuhayum, meunan-meunan lah." Ikheun lé abang bak adoe, "Lagée ka kuatô cok." Seuôt lé adoe, "Bang, meunyoe nyan tutô neuh, droeneuh kon bang lôn donya akhirat." Ikheun lé bang, "Ikah pih keu adoe lôn." Di adoe pih hana mé talo, "Bang, meunyoe meunan kreueh su neuh bang neutak tanda beuh, maté droeneuh han kujak, maté lôn bék neuwoe." Kheun lé bang, "Lôn pih lagée kah cit. Maté lôn han kujak bak kah, maté kah bék kajak bak lôn, kiban tajak ka maté." Padahai keuneuk kheun kon meunan, "Maté kah han kujak lôn, maté lôn bék kajak kah." Kareuna gabuk bak geukheun, "Maté lôn han kujak bak kah, maté kah bék kajak bak lôn." Nyan ban. Na peue hana? Na peue hana? Rumoh blah noe karong, rumoh blah déh. Gara-gara peutupat jeuneurok pageue. Gara-gara ié seurayong rumoh rhot ié rumoh blah déh. Paké sampoe meutak-tak pageue. Sabe teumeutak gara-gara harta. Trok bak ngon aneuk binatang paké ureuëng lam gampông. Lheueh leumo goe ipajoh bungong tanyoe, ibungong iban tabloe. Nyoe malam nyoe lôn peugah peutrok keunan bacut. Lôn kalon lôn tamong tanyoe leumo na nyang hana ue. Bak jalan. Lôn peugah lôn supir nyoe tawöm nyoe mantong na kaméng nyoe inoe buka pintoe likot lam moto culok. Apabila binatang tanyoe nyoe peunguman keu po binatang jih lé phon. Apabila binatang tanyoe ipajoh tanaman gob, nyan huköm saban lagée huköm cu wajéb bayeue. Ipajoh tanaman gob saboh pot bungong, padum yum saboh pot bungong-bungong wajéb bayeue. Itreun lam blang ipajoh padé gob wajéb bayeue. Huköm saban lagée manzilah cu. Saban lagée neuyue jak aneuk buah neuh kajak cu padé sijéh simeter. Saban cit lagée leumo nyan ijak jak pajoh padé. Ka saboh, nyan keu po binatang. Nyang keudua keu po lampôh. Hana wajar peubeungéh droe keu binatang jih cit ka binatang. Bék sampoe tamita dosa. Di po binatang dosa bak ipeuleueh binatang ipajoh tanaman, tanyoe po tanaman jak tak binatang. Binatang hana akai, hanjeuet menzalimi binatang. Hana huköm keu binatang, nyang na huköm keu po binatang. Na deungoe? Na deungoe? Nyan ék leumo droeneuh meuganggu gob. Kuto moto gob. Igoe ijak meuseujid Jumat meucrét ék leumo droeneuh, ipo cong jakrong gob, kuto gob. Bék ilée hai ureueng inong. Bék lôn peugah ék leumo nyang geuthat raya sabe ngon bulu blek boreh. Droeneuh neubeudôh éh beungoh na ék manok cirét gob bak traih rumoh droeneuh kiban hi muka neuh. Neubeudôh phon, "Ya Allah, seupok ék manok." Nyan uroe phon. Uroe keudua ka itoh lom, uroe keulhèe nyang na i sampéng peumeunak munah. Nyoe ék manok kah? Nyoe singoh beungoh bék lé nyan ék manok nyoe bé mak beungéh teuh. Paki keuh ék leumo. Duek keudè kupi, i sampéng keudè kupi itoh ék leumo malam. Kamoe teuh meujieb kupi, peugah teuh kupi bang nyan cueng. Ék leumo i sampéng keudè kupi, meu ék lanya gob udeb. Na deungoe peue hana? Wahé po binatang, hana wajéb pageue tanaman. Nyang wajéb Ikat binatang. Wajéb ikat binatang. Na deungoe? Nyoe sah pengumuman Melayu. Ha, apabila binatang droeneuh lheueh ipajoh tanaman gob, huköm lagée huköm cu, hana wajéb pageue tanaman, wajéb ikat binatang. Uroe nyoe nyang berkembang, ata salah ka hi beutôi, ata beutôi ka hi salah. Toh salah hi beutôi, sang-sang pageue tanaman nyan ka beutôi. Sang-sang peuleueh binatang nyan beutôi. Padahai nyang beutôi ikat binatang, hana wajéb pageue tana. Beuh ci deungoe keunoe meuri krok bulée keuneng teuma hantom deungoe. Hai, ireuneuh na padé neuh, ipo jih na leumo. Watée padé ipajoh lé leumo, leumo nyang jak bak padé, peue padé nyang jak bak leumo? Ureueng inong seuôt, leumo nyang jak bak padé, peue padé nyang jak bak leumo? Leumo jak bak pa. Logika meunyoe leumo nyang jak bak padé, nyang taikat nyang meujak-meujak, peue nyang duek keudroe? Kana jawaban mati ka beureh. Man kira-kira lheueh na leumo, han ék bloe talo, peue bloe leumo-leumo. Bék sampai po leumo pih lagée. Ka saboh. Silaturahmi nyang pertama, pakai gara-gara harta. Rumoh tangga krek-krok lakoe ngon peurumoh gara-gara hana beulanja. Maka malam nyoe lôn peuingat bak mak lôn. Nyoe kamoe nyang agam-agam udeb di era globalisasi nyang serba uang, serba mahal. Maka peusan lôn malam nyoe, uang memang bukan segala-galanya, tapi segala-galanya butuh uang. Maka nyang wajar-wajar mantong. Tameupakaian, tasôk pakaian, tameugaya beucocok. Bék teuta-eu gaya peurumoh, payah takheun masya Allah. Teutrok peureulak ta-eu gaya peurumoh, kacamata itam, tah sampéng. Payah takheun subhanallah, masya Allah, tabarakallah. Ta-eu ucong lakoe, innalillah. Jak balaku linggang, pinggang balaku i. Ngui balaku tuboh, pajoh balaku a. Umi ci seuôt na pengen bahagia mi. Na pengen bahagia walaupun miskin. Konsep bahagia saboh, tanyoe udeb beulagée droe bék lagée. Oh, contoh, nyoe ngon kon tanyong bak lôn, lôn trok kupreh. Sidroe ureueng inong gampông Beusa Barôh geuduek ngon lakoe geuh bak traih. Lewat ureueng ngon honda bak jalan, geukheun bak lakoe geuh, "Ayah, na lôn, éh neu-eu gob kiban bahagia udeb. Tiep seupôt nyang meu'en ngon lakoe, kon lagée droeneuh saho hana ba teuh." Nyan tanyoe nyang duek bak traih rumoh, sang-sang bahagia lagée ureueng icong honda. Rupanya ureueng icong honda ikalon ucong tanyoe. Icukéh peurumoh ilikot, "Dek, na lôn bang, éh ka-eu awak jih." Bak traih rumoh iduek bahagia ka lagée kah tiep uroe ka beukat jak. Bandua hana bahagia pakon, hana pandai mensyukuri nikmat yang sudah a. Bék tapeusibok droe teuh, bék sampai aneuk gob meukawen teuh dong utang. Itelepon lé ngon, "Assalamualaikum, Nurjannah." "Waalaikumsalam, Erna." "Puna, na keunong pesta bak aneuk Kak Nabon?" "Na." "Hai tanyoe kon bestie peuet teuh. Tacok biasa seragam jeuet, oku kée hana péng ku. Hana peue kupeutang péng kée keu kah nyan." Gob meukawen, aneuk i gob, dumpui i gob, tanyoe mabök cok bajée seragam, na idap ureueng. Tapi hana gampông nyoe Pak Geuchik kan? Hana kan? I langét ideh. Mareuek keunoe saboh-saboh. Ha, meunyoe meunan umi, jak balaku linggang, pinggang balaku ija, ngui balaku tuboh, pajoh balaku a. Teutap krek-krok rumoh tangga ya. Ureueng inong nyoe watée hana péng susah, tanyoe pih lagée banyan. Péng hana, buet that i rumoh tabakhom teuh uroe inan. Péng tan, gam lai ju krek-krok, krek-krok, abéh. Han ék takirang, meunyoe donya ka modern, adak beurangkapeue hai dumpu-dumpu payah ngon péng. Adak beurangkapeue hai dumpu-dumpu payah ngon sen. Meunyoe tan péng lam kéh, keunoe keudeh ulée reuneng, reuweueng bintéh ditamong angén, meunyoe tan sen. Rio, sabe rio ngon peurumoh cukôp kayém, na péng keu aweuek ka tan breuh lam tem, aneuk teuh meuglang, peurumoh meuangén, meunyoe tan sen. Hati ya na péng. Nyang keujeuet hon ureueng agam keureuja. Yoh mantong ék keureuja, keureuja beugigéh, mita rezeki. Karena ada nafkah yang kita tanggung begitu besar. Ureueng agam wajéb nafkah zahir, putra nafkah zahir, puwoe beulanja keu peurumoh. Eungkot, capli, sira, bawang, saka, jeura, haleuba, bloe pakaian peurumoh, nyoe itamong lam nafkah lahé. Uroe nyoe cukôp le keusalahan tanyoe agam. Bék pernah menganggap droe paleng beutôi sabe, tidak. Peue teuma salah tanyoe uroe nyoe, gagal lam puwoe nafkah keu peurumoh. Padahai nafkah zahir, peurumoh teurimong bèrèh i rumoh. Tapi realita uroe nyoe, peurumoh beudôh jak keudè jak bloe keudroe. Bloe eungkot keudroe, bloe capli keudroe, bloe bawang keudroe, bloe sira keudroe, bloe saka keudroe. Padahai ata nyan, peurumoh teurimong bèrèh i rumoh. Kadang-kadang ureueng inong weueh telepon lakoe, "Pat na ayah, eh?" "Bak keudè." "Ié galon ka abéh neuk cok, ié saboh treuk peue seuôt, i kah trok bak ié gob cok." Nyan lakoe bak lôn, ideh ka lakoe inoe, lakoe bak lôn. Lakoe inoe, teumon nyan cit. Tieu peurumoh kiban hék, antrian tabong gas. Maken rab meugreb, maken ibuka pintoe gas. Ka antri tabong gas. Na neukalon ureueng agam jak antri tabong gas. Teuta-eu peurumoh di teungoh hamil, hamil ka 7 buleuen, rab meugreb mantong wék-wék jak antri tabong gas, teuta-eu jiôh sang-sang dua boh tabong sajan keuh. Ôt na nafkah tanyoe ureueng rumoh tangga uroe nyoe. Begitu juga nafkah batén. Nyoe deungoe beugöt ureueng inong, bék salah muphom nafkah batén. Bék neupike nafkah batén nyan tok-tok, tok-tok nyan kon. Secara kitab mazhab Syafi'i, hubungan badan laki-laki perempuan itamong kategori nafkah batén nyang wajéb tok sigoe, lheueh nyan itreun keudroe bak sunat. Hakikat nafkah batén, ajarkan anak istrimu pemahaman agama. Wajéb lakoe peurunoe itikeuet 50 keu peurumoh. Wajéb lakoe peurunoe cara taharah, kiban pakai lukôm nyang beutôi. Suami mesti paham bagaimana haid peurumoh. Pajan abéh halangan, poh padum abéh halangan, abéh halangan rab meugreb, tapi gohlom ibang meugreb, peugah peurumoh, kah abéh halangan lam watée asa. Asa wajéb seumayang, luho wajéb qadha. Kareuna ka itamong meugreb, beudôh jak manoe, seumayang meugreb, qadha asa, qadha luho, tho peurunoe lakoe. Tanyong bak peurumoh, kah pakon hana kapuasa? Lôn hana kupuasa, ayah, lôn hamil, sayang keu bayi, sama dengan wajéb qadha, wajéb fidyah. Tho peurunoe lakoe. Ci seuôt lam kawan, padum persen na lakoe geupeurunoe trok keunan? Peue seungab? Na geupeurunoe peue hana? Aduh, peugah-peugah lôn lakoe, lôn lakoe. Pak dah berdua. Hai Teungku, ka hana geupeurunoe, hanjeuet aku. Wah. Mangko peugah, mai lôn mandua ngon peurumoh saboh lumbôi. Lôn lakoe la radu, peurumoh lôn wa barku. Lôn reudok hana kuteupue peurumoh lôn meukilat hana deuh matai. Nyan kareuna droe enggak paham agama, pat majelis peuék peurumoh likot honda jak sama-sama tajak beuet. Nyang wajéb peurunoe kah cit lôn, man kareuna lôn bangai, jak sama-sama tajak beuet tapeurbaiki kekurangan nyang ada. Nyoe barô mantap. Teuma padum persen na lakoe geutem nyang intat beuet peurumoh? Padum persen na lakoe gampông beusa barôh nyoe nyang sama-sama geujak beuet ngon peurumoh untuk menempel kekurangan dulu? Tidak ada. Para hadirin jamaah yang dimuliakan Allah, maka yang pertama, paké ureuëng gara-gara har. Yang kedua, paké ureuëng faktor jabatan, sigoe piléh keuchik, sigoe reugam bosoh. Sigoe piléh bupati, sigoe meukab. Blah déh seuôt garang, blah déh seuôt sah. Nyoe bèk paké lé. Pemilu sudah berlalu, bupati ka meusoe, gubernur ka meusoe, geutanyoe teutap buet lagèe droe. Bèk paké-paké, hana rayeuk peukara piléh bupati. Hana rayeuk peukara piléh gubernur, hana rayeuk peukara piléh keuchik. Nyang yö tanyoe putra, la yadkhulul jannah qati'ur rahim, neupeuhareuem lé Allah tamong syurga ureuëng nyang memutuskan tali persaudara. Nyoe nyang yö teuh. Hana arti tajak haji tiep-tiep thon. Hana arti jak umrah tiep buleuen, Arab iteubiet KTP Arab Saudi. Teutap han tamong syurga meunyo putôh taloe syeda. Nyoe ureuëng syik lôn, mari mumat jaroe keumbali. Berpolitik silahkan. Kita hidup di era politik. Kita hidup di alam demokrasi. Punya hak lah menentukan siapa pilihan hati. Tapi berpolitiklah yang bijak tanpa saling menginjak. Silahkan. Meupolitik nyoe peureuséh lagèe ureuëng meukat. Maséng-maséng peulagot barang lam keudè droe, bèk peubrok barang lam keudè gob. I tanyoe lagèe tanyoe, i gob lagèe. Meunyoe tanyoe jeuet tagalak, galak tanyoe, i gob jeuet peue han galak droe. Jeuet cit, nyan meunan politik nan deungoe mi puana. Nyoe bèk neupaké-paké lé, na deungoe. Kaseb, 5 thôn ukeue tapaké lom treuk. Piléh dewan paké, piléh gubernur paké, ya Allah, ya Karim. Umi, lôn peugah saboh ceurita, én deungoe. Na lôn peugah-peugah ka. Hai pajan tapeugah si nyoe trok teuphon. Masa Malik bin Dinar nan turi. Na meureupok-meureupok peureulak. Aduh, kadang. Masa Khalifah Malik bin Dinar, na sidroe aneuk muda ahli ibadah. Buet aneuk muda nyan tiep uroe tawaf Ka'bah malam khatam Quran. Uroe tawaf Ka'bah malam khatam Quran, na gét buet peue hana. Na sidroe ureueng kaya bak binéh kota Mekah, geuneuk teubiet u luwa kota han geuteujeuet jak. Ada sedikit bingkisan emas sajan geuh. Meunyoe geujak, ia takot irampok. Sehingga geudekatilah aneuk muda nyang tawaf Ka'bah, "Wahai anak muda, tulông tajaga harta lôn siat, padub-padub uroe lôn beurangkat u luwa kota, teuh lôn woe tajok pulang." Kheun aneuk muda nyan, "Meunyoe memang droeneuh neupeucayai keu lôn, silahkan." Beudôh po harta beurangkat, berlalu waktu, berlalu masa, empunya harta kembali ke Mekah. Di saat ka geuwoe lé u Mekah, aneuk muda nyang bunoe tawaf Ka'bah hana meuho lé, ternyata ka meuninggai. Seutôt, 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 dudoe neujak bak Malik bin Dinar. "Ya Malik, aneuk muda nyang tawaf Ka'bah na ijak bak droeneuh, pakon meunan ka tanyong? Na lôn titip harta lôn bak aneuk muda nyan, tapi aneuk muda nyan ka meuninggai. Kadang na peunah jak titip harta lôn bak droeneuh." Kheun Malik bin Dinar, "Bèk gundah gata, bèk geulisah gata. Meunyoe aneuk muda nyan ahli ibadah, ureueng taat keu Allah, ureueng ibadah, beudôh lé gata seupeurlhèe malam akhé. Jak antara Rukon Yamani ngon makam Ibrahim. Bak teungoh-teungoh nyan teumpat kumpul titék roh asoe syeuruga." Beudôh geujak kira-kira poh 3 ataupun poh 4 malam. Trok antara Rukon Yamani ngon makam Ibrahim, inan geuseuru teuk nan aneuk muda nyan, "Wahai Pulan bin Pulan, Pulan bin Pulan." Hék geuhôi-hôi sampai bang suboh, meusaboh roh tan deuh. Ingat keunan, "Ya Allah, adak meudeh ka hana roh jih, na roh laén." Roh laén pih tan deuh. Geubeudôh geujak woe, geupeugah bak Malik bin Dinar, "Ya Malik, hék lôn hôi-hôi buklam, meusaboh roh tan deuh." Neukheun lé Malik bin Dinar, "Jak lé gata u nanggroe Yaman bak babah Manbruhut, lam Manbruhut nyan teumpat titik kumpul asoe-asoe nuraka." Trok bak Manbruhut sigoe hôi, huap, aju deuh wajah aneuk muda nyan ka itam angoh. "Wahai anak muda, kenapa engkau di neraka?" Seuôt aneuk muda nyan, "Abu, lôn tamong neuraka kon kareuna maksiat, lôn tamong neuraka kon kareuna hana ibadat, lôn tamong neuraka kon kareuna hana taat. Justru lôn tamong neuraka kareuna mangat that bak lôn ibadat, leumak that bak lôn ibadat, lazat that bak lôn ibadat. Na kakak kandong lôn tinggai bak peulosok kampông, hantom peureunah lôn jak saweue. Kon beungéh keu gobnyan, hana lôn mupake ngon gobnyan, hana lôn jak saweue kareuna lalée bak lôn ibadat, lalée bak lôn tawaf Ka'bah, lalée bak lôn khatam Quran, tuwoe lôn saweue kakak kandong lôn, gara-gara nyoe kheueh Allah geupeutamong lôn lam nuraka." Neuwoe u rumoh, harta droeneuh lôn keubah bak reunyeun rumoh lôn, lôn tanom, neukueh, neujak bak kakak lôn, sampaikan permohonan maaf lôn kepada kakak lôn. Coba bayangkan, mak, aneuk muda nyoe ahli ibadah, ibadah lumboi sa, hana mupake ngon syara, hana iwoe bak syara kon beungéh gara-gara ibadah, tapi jeuet keu seubab tamong nuraka. Paki kheueh geutanyoe ibadah beu-o mupake lumboi sa. Ci bayangkan, nyang keujeuet jamaah yang dimuliakan Allah, berbicara silaturahmi, sambung kembali tali persaudaraan. Jak mumat jaroe nyoe lebaran, mumat-mat jaroe lakée meuah meuklik-klik. Tapi ingat bak uroe nyang mulia nyoe, berbicara tentang desya upat, berbeda cara taubat. Tanyoe beungoh raya mandum tameudang-dang tamumat-mat jaroe keu nyoe mi. Hai nyoe peukon. Nyoe peukon. Eh, deungoe mantong. Neuseuôt boh bèk bangai gob tanyong. Mangat jagong bak na soe seu, mangat haba bak na soe eu, kée peugah droeneuh eu. Lôn lakée meuah, mak lôn ureueng Meureudu, kon gampông lôn binéh laôt. Ureueng binéh pasi kon klo prip, klo klekson barang. Dak gasa-gasa bacut neumaklum keudroe neujeuet buka ilée. Sabab hana lom trok level mulon tuan that. Antu mungkin teuka tuha ka mulon tuan keudroe buka. Jamaah yang dimuliakan Allah, tanyoe beungoh raya mat-mat jaroe, ureueng agam mat jaroe ngon ureueng agam, ureueng inong ngon ureueng inong. Dong ramé-ramé meuseulaweuet. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Mat jaroe, bak babah putra, lahé batin, lahé batin, lahé batin. Ya kamoe agam lahé batin, nyoe ureueng inong simu'um, ya Allah, lahé batin ka muah, muah lom. Nyan nyang lahé peue batin peue nyan? Pendapat Imam Al-Ghazali, deungoe beugét. Pendapat Imam Al-Ghazali, desya tanyoe upat gob. Óh lakée meuáh hana meumada kheun meuáh tok, meunyo hana seubut peutra juzuk-juzuk upat. Kak, neupeumeuáh lôn, lôn na lôn upat droeneuh, lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe, lagée nyoe. Wajéb peugah lagée nyoe, lagée nyoe nyan. Ureueng inong ci seuôt, teujeuet peugah. Teujeuet peugah. Meunyoe hana teujeuet peugah mulai malam nyoe, tôb babah, bék gadôh meu-upat. Buet paleng mangat meu-upat, hana payah mukadimah jih. Hana peuhormatan inan. Bék neupike nyang meusapat ubena ibu PKK jak hormat-hormat hana. Bék neupike lôn meunoe, peuhormatan lôn keu inong Pageusik, keu inong Teungku Imum, keu inong Ibu Syik, keu inong Tuha Peuet. Mari sama-sama ta-upat inong sekdes, hana payah. Asai hana paih ngon ulée meutam tapeugah gob. Keudua, peundapat Syekh Hasanul Basri. Desya tanyoe upat gob óh lakée meuáh na kayét. Meunyoe desya upat gohlom ipeutrok bak ureueng nyang tamaksud, óh lakée meuáh hana payah peugah asoe upat kareuna gohlom ipeutrok asoe upat. Tapi meunyoe ka ipeutrok, teutap payah peugah asoe upat. Maka mulai malam nyoe bukakan pintoe hati kita untuk mampu memaafkan desya sesama. Orang baik yang mau minta maaf, yang lebih baik yang mau memaaf. Teungku, kan hana kupeumeuáh, Teungku. Hanjeuet kupeumeuáh. Sakét that, Teungku. Sakét that. Ureueng nyang han tem peumeuáh desya gob, walau kana di depan pintoe syeuruga, han jeuet-jeuet geutamong lam syeuruga, kareuna pakon gob jak seutôt tanyoe mantong jak lakée, neuteu'oh bayangkan mi. Meunoe cuntoh. Neujak u keudè di simpang bak jalan Banda-Banda Aceh, neuseutôb moto Hiace. Suami nak beurangkat u Banda, neuba sinyak dua boh, nyang ubit saboh, nyang rayeuk saboh. Watée ayah ka lam moto, si adék iklik, kana lengket that ngon ayah. Iklik, "Ayah, jangan lama-lama kali pigi, adék na mau rumoh mamak. Mamak sabe cubit-cubit adék." Ha. Ayah sayang keu aneuk geukheun bak supir, "Bang, lôn treun siat jeuet." Ikheun supir, "Göt, neutreun laju." Lheueh geutuwah-tuwah aneuk, muah geutuwah geuék lam moto. Rupanya geutuwah si adék tuwoe geutuwah si kakak. Ka iklik jih. Jih lagée engkong klik. Ayah ngomong ai. Karena si kakak ka iklik, méh moh até ayah, geukheun lom bak supir, "Bang, neudong siat treuk jeuet lôn neuk treun." Peue kheun supir, "Jadeh kajak puhan." "Jadeh bang." "Oh, treun bagaih aju." Lheueh treun tuwah si kakak, blak geuék lam moto ka aman. Rupanya kali keulhée ka iklik peurumoh. Maka mungken tacom bak jalan, ha mungken ku. Ujong-ujong cok tah-tah sinyak-sinyak woe gampông, ék trok lakoe geujak u Banda. Pakon han trok, gohlom glah ngon ureueng ili. Begitu juga syurga. Kana ikeue syurga, han jeuet-jeuet tatamong karena gohlom glah keusalahan ngon ureueng laén. Maka bukakanlah pintoe até malam nyoe, ya Allah. Neubuka até lôn, ya Allah. Beujeuet lôn keu ureueng nyang tem peumeuáh keusalahan gob. Na deungoe umi? Na deungoe? Na pengen menjadi orang baik? Na pengen jadi orang baik? Orang baik tak pernah tersakiti walau disakiti dan hidupnya tak pernah menyakiti. Itu orang baik. Mancilôh droe aju. Na gét peue hana, nyan wazan jih nyan cuma. Ureueng gét hana pernah sakét até, teuh keu lé gob, dan udeb hana pernah peusakét até gob. Cit tanyong droeneuh, hôi tamong, bandua tan. Nah, belajar selangkah-selangkah agar kita menjadi orang baik. Jamaah yang dimuliakan Allah, wala ba'san. Yang keulhée pakai ureueng faktor wanita. Nyang keujeuet ho ka Teungku Agam. Bék that na meurupah hari bab nyan. Memang ka tadong ada beuleuen jok gob keudeh jok. Ben baki. Nyang leubeh-leubeh nyang muda-muda nyang golom-golom kawin nyan sampai trok tingkatan pertemuan pakat meuhleu. Alah, hai agam bulu. Laki-laki itu, bro, mesti sok jual mahal, bro. Laki-laki itu ndak boleh jadi pengemis cinta, itu ndak boleh. Nak ada punya nak talong nyan calon long. Ah, malée agam-agam laén. Ambek lagée nyan. Bah mana dia pakai-pakai. Nyang keujeuet, dalam bahasa jamaah dimuliakan Allah, silaturahmi. Berbicara silaturahmi, yang pertama dengan orang tua, yang kedua sesama manusia, yang keulhée dengan suami. Nyoe na ureuëng syiek mandum peue hana? Mungken na aneuk hana ureuëng syiek? Hana, mandum geutanyoe na ureuëng, tiep-tiep aneuk na ureuëng syiek, tiep-tiep ureuëng syiek gohlom teuntée na aneuk. Sabab na ureuëng nyang malée hana aneuk. Ka. Tanyoe nyoe na mak teuh. Silaturahmi dengan mak itu nomor satu. Mak lam kitab geubagi dua, geubagi lhée. Lam kitab Al-Minhaj As-Sawi karangan Habib Zain bin Ibrahim bin Smith, ada satu hadis inan meutuléh. Peue meutuléh? "Abauka salasatun." Bermula orang tua kamu itu tiga. Yang pertama, abukal ladzi waladaka. Yang kedua, walladzi zawwajaka ibnatahu. Yang keulhée, walladzi allamaka fahuwa afdaluhum. Ureuëng syiek nyang pertama nyang peulahé tanyoe mak ngon ayah. Nyoe nyang mantong na mak, mantong na ayah beuruntung. Pintoe syurga mantong teubuka lebar. Ekonomi nggak lancar, bisnis bangkrut. Wow, buka genggaman tangan ibu, buka genggaman tangan ayah. Isinan keuh keberkahan cukup rayeuk. Manusia yang keramat walaupun dak pernah pigi pesantren, manusia yang keramat walaupun dak saleh, itulah ibu kita, manusia paling keramat. Mulianya, barakahnya luar biasa. Kadang-kadang lakée meu'ah teungku, sibok mita beureukat bak gob, beureukat bak mak tuwoe mita. Trok para habaib, jak com jaroe para habaib, balek-balek jaroe, tapak-tapak tacom, jaroe mak tan tacom sigoe rumoh. Nyoe bèk salah muphom, bèk teuka hanjeuet com jaroe jih, kon. Nanti ka salah muphom lom, rumah kée lom droe. Ku. Ingat, hék that mak nangku. Padum buleuen mak tanggong aneuk, 9 buleuen lam kandongan, hék that ku. Po mak tanggong si bungong meulu sinton, po mak hana mangat bu, neuduek neudong ngon neuéh, po mak hana meurasa guna, guna, guna. Guna mak ngon abu, cuba, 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 takira sigeutue jasa po mak ngon abu, hana neusoboh hareuga. Jasa po mak ngon abu, hana neusoboh hareuga. Guna, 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 guna mak ngon abu. Ci coba bayangkan, renungkan. Sibuleuen Ramadhan, ada kala nyang puasa 30 uroe baroesa, ada kala nyang puasa 29 uroe. Nyoe bèk dawa. Nyoe peugah nyan leubeh. Geutanyoe karu lam gampông bak awai cok siuroe, teulat cok siuroe, pèp-pèp meusaboh gampông. Nyan cok teulat puasa uroe raya sigoe gob. Beudak tham-tham gob raya, peue nyoe raya ma tanyoe. Bah peugah that keu nan teumanyong bak lôn takuon treuk. Mak, awai cok puasa na pat dong. Teulat cok puasa na pat dong. Pakon nyang karu lam gampông? Nyang tan cok meusiuroe hana pat dong meukaru tan. Nan deungoe nyan? Oh, nyoe ukeue-ukeue bèk karu-karu lé. Ladôm kheun lom. Puasa teulat cok, buleuen, buleuen raya ka buleuen. Hana geupeugah buleuen raya lam kitab. Apabila hana deuh 1 Ramadhan, peusempurna Syakban. Walau malam singoh ubé beulabu meuseujid deuh buleuen, bah beudeuh keudeh. Nan deungoe? Nan deungoe? Oh. Kita yang mampu berijtihad, ruqyah, silahkan. Kita yang dak mampu titik aman, ikut pemerintah, silahkan. Bandua na pat dong. Nyang tan cok meusiuroe, peue teuma imum idong nyan. Mak jamaah yang dimuliakan Allah. Ah, bojok iya lôn ni, bah. Ya. Oh, nampak. Bismillah. Ada ié kok. Mangat that lah teuga di kampung nyoe. Mak ureueng syik lôn yang dimuliakan Allah. Orang tua yang pertama nakeuh mak tanyoe nyang peulahé tanyoe. Sibuleuen peunoh ta Ramadhan. Padum goe na teuingat-ingat nyang taatô skedul jadwal kita bukber bersama orang tua kita. Uroe nyoe sibok taatô bukber deungon alumni pulan, alumni pulen, dinas pulan, dinas pulen, tuwoe tapeugöt buka puasa mak ngon yah. Padahai sukses tanyoe uroe nyoe kon karena tanyoe, diberkati orang tua kita. Ci coba malam nyoe ci duek renungkan siat. Ho ka jinoe jaroe nyang pernah suleueng bu keu tanyoe jameun. Ho jinoe jaroe nyang seumanoe tanyoe jameun, nyang rhah ék tanyoe, nyang tingkue tanyoe, nyang boh budak tanyoe, nyang seugot ôk, nyang gusok tanyoe jameun, keumana tangan nyan uroe nyoe? Woe u rumoh nyang mantong na mak kalon cong raut wajah mak, kulét nyang ka krot, muka nyang ka leusu, igoe nyang ka hana lé, nyan tuboh tuha nyan keuh geukandong tanyoe 9 buleuen. Tuboh tuha nyan keuh geubri susu tanyoe seulama 2 thon. Takalon ucong tuboh ayah nyang ka cikok, kadang-kadang ka bungkôk ayah, tuboh bungkôk nyan keuh tak pernah mengenal lelah. Uroe teut ujeuen rhah, angén badai pôt, lam laôt, lam glé, lam alam geumita rezeki demi kesuksesan seorang anak. Tapi pakon watée aneuk ka sukses uroe nyoe, mudah-mudah saja melupakan sang orang tuanya. SD 6 thon, SMP 3 thon, SMA 3 thon, 12 thon, meunoe jaroe tiek beungoh mak jajan, yah jajan, mak jajan, yah jajan. Hari ini kita tumbuh dewasa. Padum goe beungoh na takheun keu mak, mak nyoe pat péng neubloe kupi, mak nyoe pat péng neubloe kueh, padum goe. Sebagaimana mak ngon yah jameun tiep beungoh keu geutanyoe, uroe nyoe geutanyoe adak meudeh, ka hana tiep beungoh, siminggu sigoe, hana siminggu sigoe, sibuleuen sigoe, hana sibuleuen sigoe, sithon sigoe, mak meugang peuseunang até ureueng chik. Nyang keujeuet jamaah nyang dimuliakan Allah, tameuneuheun na, tamukat na, tajak u blang na, padé na panen, kenapa hilangnya berkat rezeki? Karena ada hati yang terzalimi. Siapa? Hati sang ibunda. Nyoe malam nyoe resep lôn bi nak mudah pintoe rezeki geubri lé Allah. Neubuka mata uroe beungoh ngon doa ureueng chik, neutôb mata uroe seupôt ngon doa ureueng chik. Kiban makna, mak neuna i sinoe, yah i sinoe ban beungoh, sambilan jak u kantô, sambilan jak keureuja, sambilan jak u blang, tamong siat bak ureueng tuha nyan. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam. Oh. Oh. Kiban neuk, mak sehat, mak? Alhamdulillah neuk, ayah kiban sehat? Göt, mak. Mak, lôn hana péng lôn bloe kupi, mak. Mak doa keu lôn, mak, beuh. Göt neuk, nyan göt neuk. Seunang até mak, terbuka lebar pintoe rezeki. Seupôt meunan cit, dang-dang ibang meugreb tasebeng bak ureueng tuha nyan siat. Beungoh siat, seupôt siat. Seunang até ureueng chik, terbuka lebar pintoe rezeki. Mak lôn jiôh teungku, lôn nyang meurantau peureulak, mak lôn nyang Meulaboh, telepon mak ban beungoh. Assalamualaikum, Mak. Waalaikumsalam. Kiban mak sehat? Alhamdulillah neuk, mak sehat. Ayah kiban? Ayah sehat. Na göt teungeut ayah mak? Alhamdulillah neuk. Ayah kah sibak teungeut. Tuboh-tuboh tan. Beungoh sigoe telepon mak ngon yah, seupôt sigoe. Seunang até mak ngon yah, terbuka pintoe reuseu. Uroe nyoe tanyoe lakée meu'ah teungku, le tatelepon peurumoh, tatelepon mak teuh. Lakée meu'ah, beudôh jak u Medan. Woe Medan telepon peurumoh, "Dek, peusan peue?" "Na abang bloe." Ah! Na peunah telepon mak, "Mak, nyoe aneuk agam mak ka meunak woe di Medan, mak peue na hawa?" "Neuk ka bloe bakong asoe." "Mak, bakong asoe hana Medan, mak." Peugah bak mak. Tapi uroe nyoe peue teuma keujadian, nyoe keuh teungku meutuah gadôh beureukat rezeki karena melupakan orang tua. Maka yoh mantong na mak, yoh mantong na yah, hiroe beugöt. Dan saboh peusan lôn, mak tanyoe teutuha, yah tanyoe teutuha, muwoe manyak. Cemburu rayeuk. Tanyoe sering teubiet-teubiet ngon peurumoh, mak cemburu. Droeneuh peurumoh beuneumeungerti keuadaan mak, keuadaan mak kadang teutuha droeneuh leubeh brat droe ngon mak kamoe lom. Ladôm na ureueng inong hanjeuet teupèh leubeh, ai ingat bih. Nyoe lôn mohon bak droe, tanyoe ureueng agam hana putôh ngon ureueng syik, walau ka tameukawen. Hana. Bi keu ureueng syik teutap bi. Nyan deungoe lôn peugah beda nafkah keu ureueng syik ngon keu peurumoh. Keu peurumoh bi nafkah hana tinjoe kaya gasien peurumoh, wajéb nafkah bak lakoe. Tapi keu mak na tinjau, pajan iduek wajéb nafkah keu mak, meunyoe mak ka gasien. Seudangkan mak kaya, leubeh kaya mak ngon tanyoe, na wajéb nafkah keu mak bak aneuk? Hana. Bi tanda gaséh sayang keu mak, geuyue. Nyoe secara hukôm wajéb ilée? Hana. Kareuna mak kaya. Nyoe meunan droeneuh peurumoh kamoe, adak jeuet, adak jeuet. Droeneuh peurumoh kamoe, bék neupeudesya kamoe ngon mak meubék. Uroe nyoe ék neumeulakoe ngon lakoe nyang gara-gara mak jih. Meunyoe hana mak jih, meurumpok teulakoe nyang keudroe neuh. Neumeuaneuk ngon lakoe nyang gara-gara mak jih. Lakoe neuh polisi uroe nyoe, lakoe neuh ka jeuet keu abati, keu abia, keu abi, keu pulan, keu pulen. Pakon? Kareuna geupeusikula lé mak jih jameun, geujak jeuet u dayah lé mak jih jameun. Uroe nyoe droeneuh jeuet keu peundamping nyang ka jeuet keu ummi. Ummi kalsium. Lakoe polisi ka jeuet keu peurumoh polisi, kinang sôk bajée pink tiep uroe. Sangat bangga, lakoe lôn kepala dinas di Aceh Timu, lôn istrinya bangga, hanjeuet lakoe keu kepala dinas tanpa perjuangan orang tu. Na deungoe peue hana? Na deungoe peue hana? Na cinta neuh keu lakoe? Ya, na geuseuôt. Ha, paloe, na cinta neuh keu lakoe? Na sayang neuh keu lakoe? Keu lakoe sayang, keu mak lakoe beusa. Na deungoe umi? Ka. Ureuëng syiek nyang peurtama, ureuëng peulahé tanyoe. Inoe rot keu lakoe teuma keudua. Soe ureuëng syiek tanyoe keudua? Wallazi zawwajaka ibnatahu. Ureuëng nyang peukawen aneuk geuh geutanyoe, mak tuan, yah tuan. Boh yum mertua. Aneuk gob dari manyak geupeulahé lé mak ai, geupeusikula lé mak ai, geujak jok u dayah lé mak ai, sukses umu 22 thon mutlak ban saboh geujok keudroeneuh. Geujeuet kadang-kadang lakée meu'ah teungku, tanyoe mak tuan nyoe hana that meuyum bak tanyoe. Nyoe lôn boh contoh saboh. Nyoe soe keunong-keunong ni. Beudôh ureuëng gampông Beusa Barôh jak umrah. 15 uroe i Arab Saudi. Takheun ureuëng sampoe rumoh bang hana peunabuet hana. Nyoe keubeue lôn 15 uroe neujaga droeneuh. Neujak koh umpeuen, neuseumanoe, neurhah weue, göt. Woe umrah 15 uroe, keubeue lagak hi, badan lagak, tacok péng 1 juta, tajok keu ureuëng jaga keubeue, "Bang, terima kasih that, Bang, beuh neujaga keubeue lôn 15 uroe, nyoe pat ucapan terima kasih lôn keu droeneuh." 15 uroe jaga keubeue lé gob, taucap makasih meulungkop-lungkop. 22 thon geujaga peurumoh lé mak lé yah geuh, na peunah taucap terima kasih meulungkop-lungkop? Uroe nyoe peurumoh nyoe na hak berbakti keu ureuëng syiek. Peurumoh nyoe na hak taát keu ureuëng syiek, kareuna ka jeuet keu peurumoh tanyoe, hana ijak saho lé dikhadam tanyoe lakoe. Lakoe beuna pikeran. Jok péng keu peurumoh, "Dek, nyoe pat péng keu kah 50, kajok keu mak kah 50. Nyoe pat keu kah 100, kajok keu mak keu 100. Mak meugang singoh, kabloe sie keu mak kah 1 kilo, keu mak lôn 1 kilo." Nyan lakoe bijak. Pakon peurumoh karu uroe nyoe, nyang geupeujok keu mak nyan. Keu mak tanyoe hana geujok, ha? Nyang meulayeue ju, boh, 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 na habéh-habéh lé ju. Kareuna meunyoe ureuëng inong ka geurumpok baca rukon dua khutubah bak ulée peuratah hana meujan le. Ha, nangku nyang keujeuet hati-hati. Nyang keujeuet lakée meu'ah, kadang-kadang geutanyoe leubeh meuyum gob ngon mak teuh. Contoh, ipeuék Honda lé gob di gampông Beusa Barôh keudeh keudée. Trok keudeh tatreun, "Bang, terima kasih that, Bang, beuh ka neuba lôn keunoe keudeh, alah na droeneuh peuék, nyang deh meungon lôn jak." That nyan tapeugah-peugah bak gob, kok göt akai bang nyan, sosial that ureuëng, bagah-bagah geupeuék gob. Sikureueng buleuen geuba-ba lé mak lam kandongan, na pernah taucap terima kasih bak mak ka dubnoe tuha? Ibayeue ie kupi lé gob keudè kupi saboh glah 10 ribée. Taucap terima kasih, taingat jasa gobnyan luar biasa. 2 thon geujok ie susu lé mak geutanyoe. Na pernah taucap terima kasih? Berlukuk lutut di hadapan ibunda kita, "Mak, lôn aneuk mak ka rayeuk, han ék lôn balah keubaikan mak nyang neujok keu lôn. Mak, uroe nyoe lôn ucap terima kasih bak mak sangat lambong, mak. Sikureueng buleuen lôn duek lam kantong rahim mak. Hana mangat mak duek, hana mangat mak éh, meukreuet-kreuet lam keuieng, meuangén lam rueng mak. Watée mak jak, mak mumat, bak-bak nyang pat jimumat, bék rubah mak sayang lôn lam kandongan. Hawa mak keu makanan mangat, han teujeuet mak pajoh, bahaya janin lam kandongan. Dubnan göt mak hiroe lôn, mak jaga lôn. 2 thon mak bi ie susu mak keu lôn, kadang-kadang mak hana mak puasa. Demi na makanan keu lôn, dubnoe peungorbanan mak keu lôn. Han ék lôn balah peungorbanan droeneuh mak, ucapan terima kasih lôn keu droeneuh mak." Neupeuluk erat tuboh mak, geukheun lé mak, "Neuk, pakon ka uem mak teuga that, mak? Jameun neuuem lôn, mak. Jameun neugusok lôn, mak. Uroe nyoe treb-treb sigoe lôn woe, sigoe uroe raya, bah lôn uem, mak. Bah lôn gusok, mak. Bah lôn hiroe, mak. Bah lôn jaga, mak." Insya Allah, pintoe rezeki geubuka lé Allah Taala. Adak han kaya gasien, tapi beureukat lam keuhidupannya. Lôn bôi lhée. Ureuëng syik lôn bôi lhée, leubeh afdal bak meutuwa, leubeh afdal bak ureuëng syik droe. Siapa? "Wallazi 'allamaka fahuwa afdaluhum," guru yang mengajarkanmu ilmu. Nyang keujeuet ho neumak-mak lôn, aneuëk droeneuh nyang ka iduek u dayah. Hak gurée jih leubeh rayeuk bak hak tanyoe mai. Lakée meuáh. Mak cuma geupeuturi keu aneuëk apui donya, gurée geupeuturi apui akhirat. Mak hanya peugét kotak, nyang pasoe asoe lam kotak gurée. Nyang keujeuet ho gata, para santri, para talabah nyang na 40 droe leubeh tanyoe dan nyang ka jeuet keu gurée, lôn mohon malam nyoe, "Man aradal berkat fa alaihil khidmat." Nyang pengen keberkahan, khadam kepada gurumu, khadam ahli ilmumu, khadam ahli keluarga gurumu, insya Allah engkau akan berkat. Di akhir zaman, banyak orang pesantren cerdas, banyak orang pesantren mampu baca kitab, banyak orang pesantren mampu memberikan referensi demi referensi, mampu alim, tapi tidak berkat. Kenapa? Sedikit takdim kepada gurenya. Nyang beutôi-beutôi. Dan saboh treuk, bék ban kana gurée mahali ka tuwoe keu gurée alif ba. Nyoe nyang weueh that-that. Kadang-kadang na balée gampông jameun tajak beuet inan alif ba. Jangankan tanyoe, ayah tanyoe bak balée beuet nyan geubeuet, tapi na balée alif ba lam gampông, kampung geng keuroi. Ubong tireh, pat muduk han hana soe bina. Paih nyang teubiet inan ka jeuet keu doktor uroe nyoe, nyang teubiet inan ka jeuet keu guru uroe nyoe, nyang teubiet inan jeuet keu teuntra uroe nyoe, nyang teubiet inan ka trok u dayah rayeuk, ka jeuet gurée senior, ka jeuet keu pendakwa, ka jeuet tukang khutbah. Tapi kenapa kita melupakan gurée alif ba kita? Nyang keumbali tahu mandum tu. Nyoe mandum na gurée alif ba. Ci bayangkan gurée droen jak beuet jameun, poincah jameun. Hai gurée alif ba jameun, poincah. Kumae. Kuliah. Na pernah tak saboh ureuëng nyoe? Nyang keujeuet malam nyoe, lôn berikan sedikit ilmu. Ilmu bilisan. Ata lôn rumpok bak gurée lôn, bak aneuëk Abu Kasim TB. Lôn beuet di Bireuen Darul Istiqamah Abu Kasim TB Bireuen. Ha, putra watée seulah-seulah lheueh tôb beuet geupeugah lé beliau. Ada seorang guru mengajarkan muridnya dari glah 1 sampai glah 7. Hayeue murid, hebat murid. Sehingga gurée nyang seumeubeuet nyan geuwoe gampông, murid nyan ka seumeubeuet lom. Di seulah-seulah watée gurée nyoe meunyoe surah tanyoe beudôh beurangkat u Banda. Murid nyang geuseumeubeuet gobnyan nyan lôn teuingat kheun Abu Tu Bladeh. Allahummaghfir lahu. Nyang malém ramé beureukat dit, dan ladôm rayeuk malém ubit beureukat. Ladôm-ladôm rayeuk beureukat ubit malém. Tapi neusambong lé Tu almarhum nyang meusapat malém ngon beureukat Abu di Kuta. Nyan soe kheun Abu Bladeh kheun. Keujeuet jamaah yang dimuliakan Allah, wahai talabah sekalian, lôn mohon 10 jaroe, mari kenali orang tua kita, mak ngon yah, dan kenali orang tua kita, mertua kita, dan kenali orang tua kita hakikat siapa, itulah guru yang memberikan kita ilmu. Meunyoe pengen beureukat udeb, muliakan gurée dan peumulia iéleumé nyang kana sajan. Nyang keujeuet, neukheun lé Abon Seulimum almarhum. Watée ka malém bék peubangai-bangai droe. Lôn ulang, nyoe bak Abon Seulimum. Watée ka malém bék peubangai-bangai droe. Watée teungoh bangai bék peumalém-malém droe. Nyan tutoe Abon Seulimum. Geutanyoe ka ibutuhkan lé umat. Ka cocok, ka layak, peutimang iéleumé nyang kana. Jaga muruah droe, jaga wibawa droe. Bék saban lumboi taudeb ngon ureuëng jahé, bék. Nyoe amanah lôn keu santri, kon keu gurée-gurée lôn, kon. Gurée lôn han cocok na peugah lôn nyoe keu aneuëk-aneuëk ubit nyoe nyang teungoh jak beuet. Woe gampông. Nyoe droeneuh tokoh-tokoh gampông. Jeuet neupakèk lagée gurée Muhammad peugah meunoe untuk ke depan. Nyang layak taboh ceuramah, boh ceuramah. Nyang layak boh keu imum, boh keu imum. Nyang cocok keu bilal taraweh, boh bilal taraweh. Aneuëk muda di depan lagak agama. Ad-dinu biyadil fata. Agama bak jaroe aneuëk muda. Coba anak muda jadi imam taraweh, seumangat taraweh. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin, sampai waladdallin. Ilikot, amin. Pakon makmum raya su amin, imum raya su. Meunyoe imum FF, imum keunubah Soeharto jameun. Saf, lurus dan rapat. Allahu Akbar. Amin meurut nyan laju. Waladdallin. Ilikot. Amin. Imum muda, bilia muda cocok. As-salatu tarawih rahimakumullah. Fadlan minallahi wa ni'mah. Subhanal malikil ma'bud. Semangat. Anak muda jadi muadzin, nyoe imum tuha, bilia tuha. As-salatu tarawih rahimakumullah. Muadzin anak muda indah nyoe roh ya azan pih anak muda masa Soeharto. Teugeujak geuthok-thok miet pike peue almarhum. Batuk lom. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Nyang geubang suboh kon jaga teungeut dalam. As-salatu khairum minan naum. Anak muda di depan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Anak muda. Kiban, mangat. Awak meureudu. Anak muda ikeue. Keujeuet jok hak keu anak muda. Jok hak, ma alhamdulillah. Ladom gampông geujok, ladom na gampông han geupeuleueh-peuleueh miet keu gob. Mulai masa Soeharto geukab miet, kai mat Prabowo mantong kab-kab miet. Nah. Hancô. Anak muda ikeue, insya Allah. Keujeuet ho gata thalabah, pertahankan. Meunyoe meunan Umi, na pengen mak aneuk musaleh, Mi? Mi, na pengen aneuk musaleh? Ha, keujeuet mak, tanyoe lam donya nyoe na lhèe droe ngon. Deungoe mantong, Mi? Jeuem poh 11, poh padum tawoe? Poh 2? Poh 3 ya? Ha, tinggai droeneuh bak woe lôn. Tanyoe lam donya padum droe ngon, Mi? Lhèe ya. Padum droe? Lôn lhèe droe ngon, gurèe-gurèe lhèe droe ngon, masyarakat mandum lhèe droe ngon. Nyang peurtama ngon imeungon ôt abéh nafah. Nyang keudua ngon imeungon ôt binéh jeurat. Nyang keulhèe ngon imeungon sampoe tamong syeuruga. Leumboi sa imeungon ôt abéh nafah, leumboi dua imeungon ôt binéh jeurat, leumboi lhèe imeungon sampoe tamong syeuruga. Neupiléh leumboi sa, leumboi dua, peue leumboi lhèe? Beutôi neupiléh leumboi lhèe, baroesa? Leumboi sa, ipeungon ôt abéh nafah putra teungku, fasilitas dunia. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka neuwoe bak Allah, masyarakat gampông Beusa Barôh saat nyoe bak jeuem poh 11, teungoh deungoe dakwah ateueh nama, oh, Ano bin Bata. Mak watèe ka meuninggai meunan neuheun na iseutôt tanyoe. Lampôh blang, lampôh sawét, meunyoe neuheun hai seutôt tanyoe, blang hai seutôt tanyoe, sawét hai seutôt tanyoe, pangkat jabatan hai seutôt tanyoe, pakon uroe nyoe bak tameubiet-biet keu atra nyan tinggai seuseumayang? Bak tameubiet-biet jak bak neuheun nyan, bak tameubiet-biet jak u blang nyan, bak tameubiet-biet jak u glé nyan, tinggai majeulis. Boh bèk lé, nyoe bukon? Na ureueng tinggai seumayang boh hana? That jai, alasan sibok. Alasan sibok sabé. Alasan sibok di glé, bebe raya tan malèe, ka jeuet keu yah tan seumbahyang, bebe raya tan malèe, ka jeuet keu yah tan seumbahyang, paki abu. Ya ureueng agam. Ureueng inong peue alasan hana seumayang? Alasan di lôn meuhé. Alasan di lôn meulahé, bebe raya tan malèe, ka jeuet keu mak tan seumbahyang, bebe raya tan malèe, ka jeuet keu mak tan seumbahyang, ka lalè, ka lalè. Hana lé rasa malèe. Lom. Bak lagu. Alasan bah siat teuk teungoh lalée lampôh reuteuek. Preh jabatan beuôt teuk dang-dang diwoe aneuk. Preh jabatan beuôt teuk dang-dang diwoe aneuk. Pyar ki kashti mein hai. Ayah jeuet ulée lôn. Pakon hana neujak beuet Pak Wa hék that lôn woe bak neuheun Teungku? Pakon hana neujak beuet Pak Wa hék that lôn woe i blang? Pakon hana neujak beuet Pak Wa hék that lôn woe i glé? Pakon hana neuseumayang bajée kuto? Innalillah. Alasan nyan na ipeungon tanyoe. Rugoe pun hana. Kon beumakna hanjeuet jak u blang, kon beumakna hanjeuet meulaôt, kon beumakna hanjeuet jak u glé. Dunia nyang taudeb 60 thon kita membutuhkannya, apalagi akhirat nyang udeb selama-lama, leubeh, leubeh, dan leubeh lagi kita membutuhkan. Na muphom mi? Nyan tahe muphom, peue tahe hana muphom. Oh, alhamdulillah. Kemudian, nyang keudua, imeungon ot binéh jeurat. Tho, lakoe peurumoh aneuk syedara keurabat sahabat seutia bak binéh jeurat. Beutôi peue kon? I gampông Beusa Barôh mak seulamat tinggai di sinoe. Na peureunah neukalon mak sidroe lakoe cinta keu peurumoh, watée meuninggai peurumoh geuyue kueh uruek saboh treuk bak Teungku Imum, geunak lôb gobnyan. Teungku Imum neukueh saboh treuk keuneuk lôb lông-lông, na barang? Cinta hanya ot ido, nyang ka jeuet tanyoe isanjong lé gob nyang mantong udeb, dihoreumat lé gob nyang mantong udeb, teuka maté na yum teulam. Sombong nyang mantong udeb, cangklak lagak nyang mantong udeb, teuka maté na lagak teulam. Kalau selama ini diri berhiaskan emas, intan permata, bermandi cahaya, tetapi kali ini di dalam kuburan gelap pekat mencekam tanpa seorang teman. Terbujurlah sendirian, diri terbungkus kain kafan, badan pun tak berharga. Sesaat ditinggal nyawa, anak istri tercinta tak sudi lagi bersama. Secepatnya jasad dipendam, secepatnya jasad dipendam, selagi tak dibutuhkan. Diri yang semula dipuja, kini bangkai tak berguna. Ha, ha, dari kasur yang empuk berpindah keudeh lam kubu. Ho cangklak. Maka na cocok sombong tanyoe mi? Na cocok? Nyang lagak bék sombong, lagak nyan titi. Ah, nyang kaya bék sombong. Hana soe kheun kaya meunyo hana ureuëng gasien, beutôi. Hana soe kheun cantik meunyo hana orang jelek, beutôi. Hana soe kheun putéh meunyo hana ureuëng itam, hana soe kheun uroe meunyo hana ma. Nyoe lôn lam gampông ka laén nyoe, nyang lagak sabé lagak. Nyang boneng sabé boneng. Bék lagée nyan. Nyang kaya embong sok, ya Allah, ya Karim, peugah haba tunyok-tunyok gob. Teuka ureuëng mulod meulasah ba moto, bak trép pintoe moto, buka pintoe, "Oi, cok ié kuah." Ié kuah dua boh. Sibok gok-gok biak cok, sumpah meunan teuka yukon. Tapi kan ureuëng inoe, ureuëng bak lôn ideh, inoe insya Allah. Bukan laén deungoe mantong. Jamaah yang dimuliakan Allah. Meunyoe meunan mak meutuwah, nyang keudua imeungon ot binéh kubu. Nyang keulhée, imeungon sampai tamong seudeukah jari, ileumé manfaat, doa anak nyang so. Ot malam nyoe ka na lhée macam nyan. Tho keunah. Gohlom, pajan rencana mita. Hai hom nunggu. Yang pertama, sadaqatin jariyatin, sedekah jariyah, ai harta wakaf. Tanyoe na harta geubri lé Allah, na keukayaan, na gaji siuroe 100, na gaji siuroe 50, na gaji sibuleuen 3 juta, 2 juta. Apa salahnya kita sisipkan harta kita untuk agama? Masjid masih membutuhkan. Hai, gohlom gét abéh meusetel, dalam gohlom gét lheueh relit, peureulée butuh cét, nyoe payah cét seulapéh ilée, cét dua lapéh, bloe cét, cét lagak, cét jotut, butuh. Bék kriet. Nyang keujeuet uroe nyoe lakée meuáh gurée. Tanyoe keu hana péng uroe nyoe, hasil survei keu hana péng. Ada tembok penghalang paling besar, putra kriet. Walaupun ureuëng geupeugah Pidie kriet, watée tajak masa boh Aceh mugom kriet. Ya, contohnya kan nasi keureubeuen haji, beutôi bukan? Kadang-kadang lam gampông geupeugah keulompok, saboh keulompok tujoh droe. Sidroe-droe keunong péng sibuleuen 200 ribée, sama dengan sidroe ureuëng sithon meurumpok péng 2 juta 400, 17 droe 15 juta sekian, tabloe leumo 14 juta, ongkoh peusieng bacut, nèk bak gatoh habéh péng lah. Peue geuseuôt lé ureuëng, "Teungku, lôn meunyo 200 ribée sibuleuen hana péng." Kredit Nmax 700 sibuleuen na péng. Paket data, paket data. 50 ribée ya, 17 giga, ithon sibuleuen, hana trok sibuleuen. 3 minggu ka abéh. Sama dengan 4 ga minggu kali 50 ribée, 200 cit. Tabloe rukok mil saboh bungkôh 36 ribée, siuroe simalam saboh bungkôh. Kali sibuleuen dubna péng, 10 uroe mantong, 360 ribée, sibuleuen dubna abéh péng keu rukok. Nyoe meunyo ka tapeursen laju, meudum siuroe 20 ribée tapi rukok, sithon 7 juta 200 abéh péng keu rukok. Nyang keujeuet ka hana péng kriet. Uroe Jumat kamoe agam, céléng le ijak ngon idong. Padahai meurumpok péng siuroe 100, siuroe 50, siuroe 100, singoh 50. Peue ya uroe Jumat 5 ribée rupiah lam céléng, tapi ijak céléng, ijak. Pura-pura deungon hati. Nyang keujeuet, kriet dua macam. Ci kalon nyan lhôh droe maséng-maséng, ilôn pih kulôh droe cit. Yang pertama, kriet kalimatnya bakhilun. Yang kedua, syuhun. Bakhil, ata tanyoe han tabi keu gob, keu droe teuh jeuet. Contoh, kamoe sabe-sabe agam ka na meupiep-piep rukok. Ya, cok rukok, buka beukah, cok sibak teut, cok bungkôh tulak basot. Ya lakée ngon. Nyan bakhil. Saboh treuk syuh. Bék laan nak bi keu gob, keu droe pih han. Bak geupike takot ilakée rukok lé ngon, droe hawa rukok han piep. Nyan ban-ban model. Nyoe lôn mohon bak tanyoe-tanyoe teungku bék iduek akai nyan. Nyoe cukôp brat aéb bak teungku iduek kriet. Sama-sama kita bersedekah. Jangan tantong sedekah juga. Jumoe-jumoe tabuat khauri, irumoh gobnyan tantom na khauri meusigoe, mangat that glak dah. Tapi kan teungku i gampông nyoe, teungku i langét keudroe deh. Ah, nyoe talabah bék-bék kriet-kriet, hanjeuet kriet-kriet. Ya, insya Allah geubri rezeki lé Allah karena tatem meubi-bi keu gob. Ka lé. Yang pertama, sadaqatin jariyatin, Umi, harta lhée ya. Yang pertama harta keudeh lawét he, yang kedua harta keu ahli waréh, yang keulhée harta tapuwoe u akhirat. Yang pertama lawét he, yang kedua keu ahli waréh, yang keulhée tapuwoe u akhi. Ot malam nyoe dubnoe umu teuka nyang ka u likot ho paleng le. Ha, kaya. Masa boh Aceh lôn tanyong nyan jawaban lôn. He. Meunyoe meunan, lôn bi metode meuseudeukah, Umi neutém meuseudeukah, Mi. Ha, neubloe céléng saboh sapo. Céléng syéan. Seudeukah suboh ju droe, neupeuwajéb droe ju. Le saboh sibée, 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 bék le that. Sibée mantong. Watée le neusak-sak han lot lé keu ka peunoh, bék neuphok-phok keudroe neuh. Neujok meutiang meuseujid ju. Nyan seudeukah lôn, neuphok keudroe neuh. Meunyoe neuphok lé droeneuh, watée neubileueng teuka le ka kriet dalam. Oku, ya Allah, 400 ribée ya. Kakai gampông 200, man 200 kali 400, kok jai péng. Ureuëng kriet pahala keu mira. Gob jak mita seudeukah nyang kira. Seudeukah bacut nyan keudumpang ulée pintoe ulée. Nyoe meunyoe kubi lôn siaré, rumoh jih siaré. Siaré, siaré, kok jai. Ujong-ujong, kemah. Ha, ujong. Nyang sakét that ka nyan lam lekong, hana ureuëng. Nyan nyang su nyan peue bui ka ureuëng. Pecah. Ai mi, ilôn pernah jeuet keu santri. Pernah kamoe geubi Sakiah Hidayah geuyue puwoe gampông tampéng ngon Sakiah nyang keu dayah. Geuseuôt, hana ureuëng. Usok lé luwah nyan saksi bui, kuplueng aju dah aku. Nyoe hasil sakét. Bukai lé. Jamaah yang dimuliakan Allah. Deungoe mantong mi. Ah, nyang meunan pertama sedekah jari, yang kedua ilmu bermanfaat. Kiban makna ilmu manfaat? Neugambarkan lé Ibnu Athaillah lam kitab Tanwir, Innama muradu bihi ilmun nafi' alladzi tuqarinul khasyah wa taktafinuhul makhafah. Ilmu yang bermanfaat, ileumèe nyang tamita, seumaken na ileumèe, seumaken ya keu Allah, seumaken na ileumèe, seumaken taat kepada Allah. Sang lôn rasa, hana iduek ileumèe nyan pat laén, meunyoe kon bak dayah, balèe beuet, pesantren dan majelis taklim. Ingat, kalam Abu Tu, ingat lôn. Meunyoe dayah, balèe beuet, pesantren, majelis taklim hana soe jak lé, dayah ka kosong, balèe beuet hana soe jak lé, pesantren ka maté, majelis taklim maté, nyan Islam angkat kaki di bumi Aceh. Na hawa mak ata nyan? Hana, meunyoe hana, beuna jak beuet na deungoe mi. Bil ilmi hayatul Islam, wa bil jahli mautul Islam. Hanya ngon beuet Islam teugeulangkong, ngon keubodohan Islam akan tenggelam. Umi, lôn tanyong bak droeneuh ayah, nyoe uroe nyoe 2025, ka itamong buleuen 4, Islam maju atau mundur? Na jawaban kami? Islam maju atau mundur? Pak maju nyoe? Maju mundur keu nak dong. Lôn baca saboh hadis Nabi. "Sayati ala ummati zamanun la yabqal Islam illa ismun, wala minal Qur'an illa rismun." Akan trok saboh masa keu umat lôn, Islam tinggal nama, Al-Quran tinggal bentuk. Peue makna Islam nama? Tanyoe mandum ber-KTP Islam, betul tidak? Mandum ber-KTP, tapi Islam tinggal bak KTP. Sikap kita, bahasa kita, pakaian kita tidak mencerminkan kita orang Islam. Ka terjadi peue gohlom? Dip na aneuk ureueng Islam sôk lôn puntông uroe nyoe? Dip na ureueng Islam hana seumayang uroe nyoe? Islam tinggal nama. Yang kedua, Al-Quran tinggal bentuk. Lôn tanyong, kon nyoe mandum rumoh na Quran malam nyoe? Na mandum rumoh Quran? Lôn tanyong, na jeuet neubaca Quran mandum rumoh? Meuseu nyoe meuseu. Lôn dong lôn ngon Teungku Muhammad di atreuk bak Bahrot. Tatéh Quran sigoe teupeu. Nyang jeuet baca jeuet woe, nyang han jeuet baca tinggai inoe, soe le tinggai ngon woe. Bèk tanak téh mandum, meudum calon bupati nyang padum droe, Quran dum. Jideungoe lam puasa ureueng beuet, nyang na lagak ibeuet ka lheueh taraweh siat. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahman, allamal Qur'an. Lheueh taraweh. Ci deungoe poh 3 malam peureute awak woe keudè kupi. Phon mak mip beudôh. Sawo! Sawo! Doh, doh, doh. Doh, doh, doh. Lagèe pugoe bui teungeut. Alèh beuet ju. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Lagak. Bismillahirrahmanirrahim. Lagak. Lôn nyang ka iem. Ikeu lengan kupeugah iem, kapreh lé keumulang. Afala ta'qiluna. Ka teujadi peue gohlom? Ka. Berapa persen aneuk bangsa nyang jeuet baca Quran uroe nyoe? Berapa persen generasi yang tak mampu baca Quran? Dip na aneuk Islam uroe nyoe nyang tak lagi mengenal Islam. Nyang keujeuet lôn selalu memohon lam dakwah lôn, wahai para pemangku kekuasaan nyang na di Aceh, dinas-dinas terkait, apakah syariat, WH yang bersangkutan dengan agama, apa salahnya di Aceh tapeugét razia, razia Islam, razia syariat? Takalon muda-mudi nyang sôk lôn puntông kita tegur lewat razia, paling tidak generasi ka jiteupeue bahwa sôk lôn puntông nyan salah. Razia kafe-kafe, rek-rek nyang nongkrong dua-duaan, paling tidak generasi ka jiteupeue bahwa duek dua-duaan nyan dilarang. Tapi karena hana soe meutham-tham lé uroe nyoe, sehingga kesalahan menjadi sebuah kebenaran. Ci beudôh lé jak tegur awak sôk lôn puntông, peue kheun, "Teungku, na toe syeuruga droeneuh, bèk na toe kèe. Neuraka, neuraka lôn hana meurusan ngon droe." Nyoe meunan jawaban peue kon? Ci deungoe nyoe peue kon? Bèk meukeue bak TikTok ci komen saboh, nyoe siep ma neuh peue kon? Nyang keujeuet kèe ko beuo komen-komen. Kujak siep-siep ma kèe bak jih mari. Nyoe keujadian pakon lagèe nyoe jawaban, karena generasi hidup dalam sebuah Keujahilan. Seuakan-akan sôk lôn putông nyan hana desya lé. Nyoe lé, nyoe ka ngeutren di Aceh, nyoe na reukaman Pak paih that. Keu that lé aneuk Aceh nyoe nyang inong-inong ka mulai lom ngeutren tajameun. Sôk luweue ija seumpet raya u yup lagèe luweue Rafiq. Ka mulai lom. Baroe jih muncul luweue nyan gohlom tsunami, ék tsunami, isampoh awaknyan mandum. Göt Aceh padub thon. Nyoe ka icungop lom, lheueh keuneuk sampoh lom, hom. Mungken meunyoe isampoh awai Banda Aceh, nyoe isampoh ukeue nyoe ngop mandum. Ada dua maksiat yang bermasalah. Maksiat yang pertama, maksiat sifat pribadi dia ngon Allah, itu balanya kepada pribadi dia. Sedangkan maksiat yang diudhiratkan, yang ipeulahé keu umat, maksiat nyoe keuh teugeubri bala keu inong teumandum. Contoh, sôk luweue puntông, nyoe maksiat bukon? Mak, nyoe maksiat bukon? Nyoe. Uroe nyoe aneuk muda meuwèk-wèk lam gampông luweue puntông, nyoe ipeudeuh bak tanyoe bukon? Nyan kheun kalimat udhirat, dilahirkan itu maksiat. Hana soe tham. Lam gampông na peurangkat-peurangkat han geutem tham luweue puntông nyan. Nonton sama-sama awak sôk luweue puntông nyan, nyan óh geubri bala lé Allah, ban saboh beusa barôh nyoe timu pruek langét. Kon jih sidroe, nyan contoh luweue puntông. Hana si laén-laén lom. Maén judi, keudè kupi, luweue keutat, bajèe keutat. Uroe nyoe cukôp brat ka. Meunyoe jameun teuingat lôn, manyak-manyak lôn, na ureueng woe-woe i Jakarta u Meureudu treun moto Pelangi, geusôk luweue, bagah-bagah geuyue jak intat ija krông bak syara geuh, geupakèk ija krông geutreun moto. Pakon ureueng gampông peugeukeuen, "Hei, barang Medan ka iwoe." Jameun, gara-gara meukheun-kheun nyan malèe ureueng. Uroe nyoe peue lom peugah, "Alah, itu urusan orang, ngapain kita urusin?" Oh, ad-dinun nasihah, agama saling nasihat menasihati. Nyoe masalah, mak. Nyang keujeuet, nyoe ka bak ujong, meunyoe meunan na sayang keu agama, hadir bak beuet jak beuet, nan deungoe umi. Nan deungoe. Nyang peurtama, fadilah jak beuet udeb agama. Nyang keudua, ngon tabeuet geutueng ibadah oleh Allah. Nyang keulhèe, ngon tabeuet na beukai uroe akhi, rayeuk pahala jak beuet ayah, umi rayeuk pahala jak beuet. Huduru majlis ilmi afdalun min salatin alfin rakaah. Hadir bak beuet leubeh rayeuk pahala bak seumayang sunat 1000 rakaat. Ci neujaweueb, ék seumayang sunat 1000 rakaat? Ayah, ék seumayang sunat 1000 rakaat? Ha, ék dah ku. Meutraweh payah lum-lum soe dai mum. Tapi neuék beuet, gurèe abi keu seumeubeuet. Lheueh meugreb keu insya sijeuem seumeubeuet. Walau hana neuba kitab, walau hana teumanyong, walau hana tuléh keusimpulan, walau teungeut. Abi seumeubeuet, jamaah seumeuplah. Ya Abi, bismillahirrahmanirrahim, babut taharah bermula ini itu bab meusuci. Ireuneuh likot abéh bab mané neuplah. Sallallahu wasallam. Ureueng inong preuk teukeujeuet cukèh bahô ngon, "Ya Allah, kawoe." Nyan ureueng teungeut ngon ureueng teubleuet saban pahala. Peue pahala? Hudur majlis, pahala jak beuet. Nyang keudua, pahala jak beuet saban lagèe kunjong 1000 droe jeunazah. Ék neujak ureueng meuninggai 1000 droe. Nyang keulhèe, saban pahala lagèe neukunjong 1000 droe ureueng sakét. Ék neukunjong. Teukeudi ék neukunjong, ék neuba seudeukah. Sidroe-droe 20 ribèe, 1000 droe 20 ju. Ék beuet majlis taklim na payah ba péng 20 juta. Meunyoe na geuhue céléng, abéh tiga ka 5 ribèe. Meuhan 2 ribèe, 1 ribèe. Ladôm na cit ka meuthon-thon geujak beuet meu-1 ribèe tan na cit. Ah, keujeuet rayeuk that pahala jak beuet. Nyang keudua, ngon tabeuet geutueng ibadah lé umi na seumayang. Ék geutueng seumayang tanyoe lé Allah meunyoe hana ileumèe. Al-ilmu bila amalin junun, wal amalu bila ilmin la yakun, ai la tasihhu. Sidroe ureueng na ileumèe tapi hana geuamai ileumèe nyang kana, pungo. Sidroe treuk mau beramal tapi ndak punya ilmu, la yakun. Apa makna la yakun? La tasihhu, han sah iba. Padahai janji Allah, Bismillahirrahmanirrahim. Inna salata tanha 'anil fahsya'i wal munkar. Bit keu bit. Inna lafai taukid. Bit, bit. Sembahyang cegah keji dan, tapi uroe nyoe cukôp le ureueng seumayang akai mantong brôk. Nyoe bukon? Seumayang na, kheun keu gob pih na, seumayang na, cu ata gob pih na, seumayang na, peungeuet gob pih na. Nyoe bukon. Kadang-kadang lam seumayang geukheun keu gob, ka i luwa lam seumayang. Nyang taraweh ramé-ramé. Allahu Akbar. Jamaah likot makmum. Allahu Akbar. Blak geubleuet mata ucok jakrong gob. Wadimor. Blah nan BHS, ha, lega. Ladeh ke? Kalau blah deh, mangga. Teuingat nyoe ata ijok lé caleg talo baroesa. Ha, meuseue meunan. Ada kala sujud, Allahu Akbar. Kalau likot aki bukah-bukah. Ya Allah, ku ancu aki nyoe pasti awak Matang Pelawi, pak dak aki nyoe. Lam seumayang brok akai. Nyang kai luwa lakée mah na Matang Pelawi lewat. Lam seumayang brok akai. Teubiet seumayang cok silap gob, woe taraweh keu gob. Hai. Masitah ku beu taraweh. Ikei ku jiôh rumoh jih hampa rumoh hai jak. Lheueh seumayang takheun gob pakon jawaban seumayang hana faedah karena hana ileue. Ha, tapeugah bacut mak eh deungoe. Na yak beuet mi. Rukon seumayang padum boh? Ma? 13. Pertama wujud mubuet. Ni, bukon satu, dua, tiga. Pertama ni dan dua berdiri. Lhèe teukeubi peuet Fatihah. Rukuk limong, nam i'tidal. Tujoh sujud, lapan taduek antara dua. Duek sikureueng tahiyat akhé. 10 asèe tahiyat tabaca, 11 seulaweuet, 12 saleuem, 13 teuma teureutib beuna. Rukon 13 geubagi lhèe, kalbi, kauli, deungoe beugèt. Mazhab Syafi'i paleng hék peutimang rukon kauli. Syarat baca rukon kauli beudeuh deungoe keudroe. Ubé geulinyueng ureueng normal, kon ureueng klo. Meunyoe ureueng klo kan payah peuraya su. Meunyoe surah bak jamaah, watèe su tanyoe ideungoe lewat sampéng meukrôh, ideungoe lewat blah deh hareuem huköm. Maka ubé kadar deuh deungoe keudroe. Jinoe na ureueng geuseumayang babah mèk-mèk su tai teubiet. Babah lagèe ureueng pajoh bu seu-uem, su tai teubiet, na sah seumayang? Han. Nyang keudua, syarat baca rukon kauli, bèk gadôh tasydid, bèk meutuka huruf. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kepada Engkau kami sembah, kepada Engkau kami minta tolong. Iyyaka na'budu, ada tasydid. Inoe hana tasydid. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Imam itu bukan hanya bermodal baik suara. Lagèe gurèe peugah meunoe, tajwidnya barèh, fiqahnya mantap. Kon modal lagak su tok, makhraj lam pageue plueng kon. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kepada Engkau. Hilang tasydid, berubah makna. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kepada sinar matahari kami sembah. Na bahaya. Ihdinas siratal mustaqim. Tunjukkanlah kami jalan yang lurus. Pat jalan? Sirata. Sad, ra, ta. Inoe sad jeuet keu sin. Ihdinas siratal mustaqim. Tunjukkanlah kami keupiting nyang lurus. Gohlom na umpung bieng teupat, gohlom na. Teutap cikok umpung bieng, maka jih ngon luek bieng meusti cikok. Nyoe bukon? Ah, meunyoe meunan na peunteng jak beuet mi, nyan lam seumayang, teuma gohlom taseumayang. Kon na jak u mantong i seumbah. Ureueng inong nyang na i gampông Beusa Barôh, jak intat-intat barô keudeh u Banda Aceh. Trok keu ataupun Banda Aceh jeuet u Bireuen. Seumayang leuhô watèe geuwoe meugeutong ti seumayang, teuingat, "Ya Allah, tuwoe lôn ba lip. Nyoe meunyoe habéh lôn rhah muka gadôh warna lip lôn. Nak lakèe lip ngon beda leumbôi jih geulap warna. Lôn biasa pakèk Maybelline 206." Watèe rhah muka meugampét bibi, salah saboh rukon uduk basuh mu. Meunyoe muka hana habéh bulut, hana sah rhah mu, bibi meugampét. Bibi na bulut. Hana bulut bibi, han sah rhah muka, han sah rhah muka, han sah tueng seumayang. Ék sah seumayang? Nyan contoh. Tanyoe ureueng agam, peue contoh ureueng agam? Oh, atau i, apa tu? Kemah, ka gasa nyoe. Tiga gata jak na pu. Mudah ureueng agam jak bak teumpat buang air kecil, toh iek masa Aceh. Nyoe lueng, Nyoe lueng, nyoe bintéh, nyoe inoe kran. Nyoe meuikat bata, rab meuikat bata inoe. Meupok teuôt ngon bata untuk peuteubiet kotoran lam lueng, supaya ikat bata bèk ipo peucika uncong luweue lagak. Nyoe kran nyang peureulèe peugah lheueh geuboh iek nyan ngon peue rhah. Kran inoe, cinu tan, plôk han, gayong tan, batèe han, ngon peue geurhah iek. Geuhue bak kran han trok. Hai makna han trok meutheun teuôt ngon bata nyan maksud lôn. Ha. Deungoe babeh. Ujong-ujong kan theun ngon jaroe. Psh, beudôh. Cit ék beueng gurèe, jeuet tampa-tampa. Ha. Hai meuseuk kau han jeuet, jeuet man na metode droe tampa nyang beutôi pakriban. Ya, meunyoe peugah na peunteng ileumèe peue hana. I rumoh, tanyoe tajak u mon, tatueng seumayang, mandi junub, mandi janabah, meusém lupi, taplek ié brum-brum ka lheueh. Kiban masalah surah peulét ié ban saboh tuboh, lakèe meu'ah, kadang badan tanyoe na raya dua goe badan lôn. Simpang rata lungki, ié hana abéh trok. Beujeulaih surah. Alèh nyan meunan teuk kiban beusuci pakaian ureueng nyoe seumurah lam meusém blender, lam meusém nyan na. Meusém peue? Meusém seumurah. Ureueng inong lagèe nyoe hana hék-hék lé, culok keunan gluk, gluk, gluk. Ijih tukang rhah, jih tukang putho na ju. Pulang nyang saboh ruangan, inan rhah, inan putho. Paki keuh meunyoe pakaian meujampu-jampu ngon ata meunajih. Nyan ka inoe surah ék beuet, lôn cah reuôh sagai. Na muphom boh hana? Na peunteng jak beuet. Seumayang beusuci badan, suci teumpat, suci ladôm bajèe suci, badan suci, teumpat kuto, teumpat suci, bajèe suci, badan kuto, badan suci, teumpat suci, bajèe kuto. Na peunteng jak beuet, meunyo ka jeuet abu gurèe. Ubena kitab fiqih nyang talop paleng panyang peue bab? Bab taharah. Paleng hék problem taharah, ka jeuet mak neubeuet nan deungoe umi. Na peunteng jak beuet peue hana. Toh lom contoh saboh treuk nyang fatal. Ureueng seumayang, dikeue. Teuduek tayet awai, iplueng teuk aneuk rumbak leumong mak. Aneuk ubeuet, hai teungku, aneuk lôn hana pakai pampers lé. Oke. Keu aneuk inong jeuet. Aneuk inong hana pampers, badan jih gleh, bajèe jih gleh, aman. Aneuk agam, walau hana pampers, bateue seumayang, meunanggong najih. Karena bak tuboh aneuk agam mantong najih, karena gohlom teupeusunat, gohlom terpotong ujong-ujong bus mereka itu. Mantong najih. Iék watèe tanyoe bateue, meupèh-pèh meusampéng hana bateue. Pakon? Hana geukira meunanggong najih. Watèe iék ucong tanyoe barô geukheun meunanggong na, na muphom nyan. Na muphom. Na peunteng jak beuet. Ha, maka jak beuet lah. Desya rayeuk hana sadar tanyoe putra ureueng nyoe tarkut ta'allum kabirah. Tinggai beuet itamong lam kategori desya ka dua boh seudeukah jariyah ileumèe manfaat. Ha, na meurihèk na. Nyang keulhèe, ya, tapuwoe u akhirat doa anak nyang na saleh keu aneuk. Tameulakèe nyoe 40 droe nyang ka leupah deh beusaleh. Amin. Beubiet-biet saleh. Bèk ladôm saleh pèh pineung ruek, uroe pèh malai pluek. Jak jok aneuk nak saleh. Meunyoe meunan umi, han item saleh aneuk meunyoe hana lam didikan lam kitab Nasaihul Ibad nyang neukarang lé Syekh Nawawi Al-Bantani, neupeugah lé Saidina Ali lam kitab nyan, "Laula khamsu khisalin la saran nasu kulluhum salihin." Adak meukan limong boh seubab, bandum tanyoe jeuet keu ureueng nyang saleh. Gara-gara limong boh penyebab nyoe han item saleh. Nyang peurtama, al-qanaah bil jahli. Geuai putra makna keunan ridha. Arti ridha menerima lapang dada kita bodoh. Bodoh di sinan bi ghairi ilmiddin, hana ileumèe agama. Tapahami kalam nyan, han item saleh meunyoe hana lam didikan maka na peunteng jak jok beuet aneuk. Bandua peunteng, sikula peunteng, beuet peunteng, tapi beuet leubeh apabila terkolaborasi mereka berdua indah. Peureulèe beuna sikula anak carông aneuk bansa. Peureulèe beuna sikula anak hai Aceh bèk imat lé gob sabe. Keupala nyoe, keupala nyoe beu ureueng Aceh. Lôn teuingat sang, nyang na geumat Aceh, Kapolda Aceh sigoe ureueng Aceh, tok Pak Husein Hamidi. Kapolda awai ureueng Pidie Jaya. Laén mandum Brono, to ujong. Nyoe kon ureueng Aceh. Ya, coba, beuna sikula. Nyang keujeuet kana ikheun ureueng jameun. Bu beulala ungkon beucut-cut, sikula beuna akhirat tatuntut. Bu beulala ungkon beucut-cut, sikula beuna akhirat tatuntut. Jak sikula bèk ipeungeut lé gob apai. Jak sikula bèk ipeungeut lé gob. Jak beuet bèk peungeut gob. Meunyoe tajak sikula tok-tok hana tajak beuet, tanyoe han ipeungeut lé gob, tapi ka dôh peungeut-peungeut gob. Meunyoe jak beuet tok-tok hana jak sikula, tanyoe han tapeungeut gob, sabe-sabe keunong peungeut bak gob. Mak, jak jok aneuk bak dayah nan deungoe mi, nyoe sekarang mi jak jok ju, ya agam beujeuet keu teungku agam. Ya inong beujeuet keu teungku inong, hai tem jeuet keu teungku inong, jeuet keu inong teungku. Na hawa meulintèe teungku cuba. Hai, hawa. Bèk krok bulèe keuneng neuh. Teungku meulintèe, teubayang teungku hana péng. Kupiah kuneng jak krok meugruh-gruh keunoe, meugruh-gruh keudeh. Ai, takaffalallah birizqi li talibil ilmi. Allah tanggong rezeki bak ureueng-ureueng mita ileumèe. Mak, ayah, talabah. Rezeki ureueng além beda ngon rezeki ureueng jahé. Rezeki ureueng além lagèe geupinah ôn kayèe, rezeki ureueng jahé lagèe geupinah batèe. Lôn boh cuntoh. Nyoe pat na meja ikeue lôn ngon pat keunan sang sekitar 50, keunan sekitar 80. Nyoe ubé noe meja nyoe, nyoe ubé noe ôn kayèe. Iyup ôn kayèe ubé meja nyoe na péng 100.000. Iyup batèe nyang ubé meja nyoe na péng 100.000. Soe mangat tacok péng iyup ôn kayèe ngon iyup batèe? Sebagaimana mangat tacok péng iyup ôn kayèe, meunan kheueh Allah geubri rezeki keu ureueng na ileumèe. Sama-sama itamong rezeki siuroe 200.000, ureueng mutôh 200.000, gurèe 200.000. Cara geujok lé Allah berbeda bèe. Nyang keujeuet bèk ie keu gasien, jak beuet. Mi, lôn pribadi, lôn jak beuet mak tamatan S2. Bèk dipike-ke sigampang kon. S2 lôn jak sikula Pageue Chik, SD ngon SMP. Hai dua S, SD, SMP. Lakèe meu'ah, nyoe beucarông manucok nyang canda-canda, nyang nyoe-nyoe, nyang kon-kon. Karena tadakwah pih serius that, tegang-tegang that. Jimak tanyoe dakwah akhé zameun nyoe kan lagèe ureueng pajoh bu. Tujuan keu pajoh bu, teuma tamita kuah ngon keureupuk nak teu'uet bu. Tujuan beutreun eungkot keudeh lam cro, lam pôb, maka beudôh cok kayèe jak péh-péh ié tujuan nak itreun eungkot. Nyoe meunan cit. Bèk lheueh péh-péh ié tan cro sagoe jih, ma itreun cit. Ha, nyoe meunan cit dakwah tujuan bi ileumèe man nyan sikrek dua ngon peuglu-peuglu sagai. Bukai lé. Ureueng syik lom nyang dimuliakan Allah. Meunyoe meunan mak jok aneuk bak dayah, pajan tanyoe butuh aneuk bak dayah? Nan tujan mak. Nyoe tamaté, tanyoe taudép lom. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka geuwoe bak Allah Pulan bin Pulin. Bayangkan tuboh droe maséng-maséng. Jasad tanyoe mak iseumanoe lé gob. Jasad tanyoe mak ipeukafan lé gob. Jasad tanyoe mak diseumbahyang lé gob. Lheueh seumbahyang lé gob, ibeuet ramé-ramé iba bak teumpat teurakhir, yakni kuburan. Teumpat nyang paleng seupôt nyang kheueh kubu, teumpat seurang diri nyang kheueh kubu, teumpat paleng seumpét itulah kuburan. Malam peurtama lam kubu, sigohlom neujak Mungkar dan Nakir, itulah datang malaikat Rumman. Kubur malaikat Rumman bak kubu tanyoe dituléh amal keubaikan dan amal keuburukan. Teunyata lam udép di donya seulama 60 thon, paleng le keuburukan dibanding ngon keubaikan. Inan kheueh taklik takheun, "Ya Allah, neupuwoe lôn u donya keulayi, ya Allah. Sithon mantong, ya Allah. Ban sithon lôn na ibadat. Ban sithon lôn na ibadat, ya Allah." Pajan hawa donya keu ibadat, watèe ka taéh di alam kubu. Malam keulhèe lam kubu, jasad tanyoe bak mata, bak idong, bak pinyueng, babah, kubul dan dubur iteubiet nanoh ngon darah lagèe beuntuk bubur pasi. Keumudian malam keupeuet mulai kumbong trok uleue trok kala, malam keutujôh mulai beureutoh. Tuap, tuap, tuap. Ipupok asoe ngon asoe, meutipék-tipék bak bintéh kubu. Malam keu-44 lam kubu, kubu tanyoe jeuet keu laôt darah, asoe meuapong-apong ipajoh lé ulat. Lam binéh kubu teubiet tamong apui, malam nyan keuh roh tanyoe jimeuhadab ngon Allah. Ya Allah, kuburan lôn, ya Allah, ka jeuet keu laôt darah, ya Allah. Lôn di donya hana jak beuet, ya Allah. Lôn di donya hana meuseudeukah, ya Allah. Lôn ka buhuk lam laôt desya, ya Allah, hana soe bantu lôn, ya Allah. Ya Allah, neupeuidhin keu lôn bah lôn woe u rumoh, ya Allah. Na saboh teuk harapan lôn di donya, doa bak aneuk nyang lôn keubah di donya, ya Allah. Neupeuidhin keu lôn, ya Allah, bah lôn woe, ya Allah. Maka ulama peugah, malam Jumat roh iwoe u rumoh. Roh droeneuh mak, roh droeneuh ayah, teudong bak pintoe rumoh malam Jumat lheueh azan Maghrib. Peue neukheun lé roh, "Aneuk, takalon neuk mak nyoe bak luwa neuk. Takalon kubu mak neuk. Kubu mak ka jeuet keu laôt darah neuk. Mak ka buhuk neuk, mak ka buhuk. Mak di donya hana seumayang neuk. Mak di donya hana puasa neuk. Neuk, harapan mak takirém doa neuk, takirém doa neuk." Alhamdulillah. Aneuk na i Lhok Nibong, aneuk na di Kuta Krueng, na i Blang Bladeh, na i Paya Pasi, na lam dayah, tawoe malam Jumat. Yasin wal Qur'anil Hakim. Lheueh baca Yasin di Samadiyah, tahlil, ya Allah. Neupeujeuet fana Yasin Samadiyah tahlil lôn, ya Allah. Keuseunuboh roh tuboh mak lôn, yah lôn bak apui neuraka droe, ya Allah. Neupeujeuet kubu ureuëng nyan keubon syeuruga, bék neupeujeuet lubang neuraka. Neupeupeungeuh kubu ureuëng syik lôn, ya Allah, bagaikan bulan purnama. Umi, roh droeneuh i luwa mak, roh droeneuh i luwa ayah. Neudeungoe aneuk meunan imeudoa, seunang puhan. Tapi seubalek demikian, aneuk nyang takeubah uroe nyoe di donya, bék la'an di Samadiyah, bék la'an Yasin, di seumayang Maghrib han item. Tawoe u rumoh malam Jumat ka iseumayang, lalée maén game, lalée ngon peue laén, na seudeh takalon peue hana. Peue takheun aneuk, sikureueng buleuen neuk gata mak kandong neuk. Mak peulahé gata tarohan nyawöng neuk, pakon tuwoe keu mak uroe nyoe neuk. Han lahé gata normal, mak plah pruet mak nak seulamat gata neuk. Beugitu rayeuk gata na mak duek i rumoh, mak jak tumpah keureuja, mak mita péng banting tulang demi dirimu na. Mak mita péng ngon bloe susu gata, mak peusikula gata sampai fakultas tinggi neuk. Tinggai seumayang mak, tinggai puasa mak, gara-gara mak mita péng uroe malam keu kah. Mak peugöt rumoh mangat ka duek, mak bloe Honda mangat ka jak, mak bloe moto mangat kendaraan gata neuk, tapi pakon tuwoe keu mak neuk. Mak mita péng sabe-sabe neuk, tinggai seumayang mak, han ék mak jak beuet leulah tuboh mak. Han ék mak ibadat leulah tuboh mak, bak mak hareukat demi keu gata neuk. Pakon gata uroe nyoe tuwoe keu mak neuk, neuk mak ka buhuk neuk. Mak buhuk lam laôt desya, hana mak peureulée pangkat jabatan kah. Hana mak peureulée keumeuyohan bak gata neuk, nyang mak butuh uroe nyoe neuk. Takirém sikrek peulampong neuk, nak seulamat mak bék buhuk lam laôt desya. Mak, bak watée nyan, ya Allah, pakon aneuk lôn kon tutoe keu lôn tamong syeuruga, malah bantu lôn tamong neuraka. Pakon aneuk lôn hana lôn jok lam didikan agama. Kapan kita membutuhkan doa anak soleh? Setelah kita merasakan kematian. Alhamdulillah, bangga lôn malam nyoe. Nyoe gampông Beusa Barô nyoe, insya Allah akan lôn angkat nama gampông di mana lôn jak dakwah lôn sampaikan. 40 droe aneuk bak dayah, maka pertahankan beujeuet keu aneuk nyang beutôi-beutôi aneuk nyang soleh. Karena mandum tanyoe aneuk, hana mandum aneuk jeuet keu aneuk nyang soleh. Mandum tanyoe hamba, hana mandum hamba jeuet keu hamba Allah. Semua kita abdun, tidak semua abdun menjadi Abdullah. Semua kita anak, tidak semua anak menjadi anak yang soleh. Para jamaah yang dimuliakan Allah, untuk melahirkan anak yang saleh, persiapkan ibunda yang saleh, persiapkan ayahanda yang saleh. Carilah pasangan hidupmu, rahim-rahim yang mampu melahirkan bibit-bibit yang baik. Karena tanyoe meukawen nyoe ayah peureusé lagée ureuëng mutani. Bibit unggul lahan subur, hasil panen memuaskan. Bibit kamoe laki-laki, lahan droeneuh perempuan. Bibit yang saleh, lahan yang saleh, insya Allah anak saleh salehah. Ka hana bibit gét, lahan beugét. Ka hana lahan gét, bibit beugét, nyoe bandua anco. Bibit, bibit kom, lahan, lahan meukareueng. Bék la'an timoh gét catok patah. Muphom kan? Nyang ka jeuet mak beuna lam didikan agama. Nan deungoe peue hana umi? Nyoe amanah lôn umi. Jaga beugét. Dan saboh treuk, nyang tanyoe ureuëng inong jaga droe beugét. Rasulullah geuperjuangkan harkat martabat perempuan, karena wanita itu guru bagi seorang anak, betul tidak? Al mar'atu madrasatul ula lil walad. Perempuan guru pertama bagi aneuk, maka ibu cerminan bagi anak-anakmu. Engkau mengharapkan anakmu menjadi anak yang baik, sedangkan dirimu tak pernah mempersiapkan menjadi ibu yang baik. Meunyoe meunan, bék peudeuh akhlak nyang brok bak aneuk, bék peudeuh sikap nyang brok bak aneuk. Tanyoe ka na aneuk uroe nyoe, bék lé den-den bak media, bék lé grok-grok media. Bék hana peungurusan. Nanti raya beurasa ngetren bagi THR muda joget. Cedek-cedek rupanya watée peuriksa ka goyang-goyang Yahudi bak gereja. Ha, ni, peue-peue nyang viral tanyoe laju. Peue-peue nyang viral, nyang keujeuet lôn mohon, bermedia silahkan. Tapi jaga syariat, jaga aurat. Bék jak leh bak dapu teungoh magun ngon daster jilbab tan. Meupakan malu tuka sidroe lôn teungku, sidroe di rumoh. Nyang nonton, meureutôh, pak maken nyan model, maken le tukang nonton. Nyang ku, ci nonton meujubah cadar meusoe jingeuk neutan. Dipike nyoe pane awak dayah teusasar nyoe. Ha, ka jih leubeh gét bék meunan, maka lôn teuingat, ka tuwoe lôn teuk mina gurée neupeuingat, entah Fatimah nyang tanyong, entah Aisyah. "Ya Rasulullah, bagaimana perempuan yang baik?" Ya. Geuseuôt lé Nabi, "Perempuan yang baik yang merasa malu jika dirinya dipandang laki-laki dan merasa risih jika berada di hadapan laki-laki." Na tanya lom jinoe. Malée watée kalon lé ureuëng agam, meurasa grogi meunyoe tiba-tiba ka na ikeue ureuëng agam. Malah uroe nyoe, tieb uroe upload, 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 peuék na ikalon lé gob. Ha, tuboh lagak tanyoe keupeue tapeudeuh bak gob. Keumolekan badan nikmat geubri lé Allah keupeue tasôk bajée keutat, tapi dio tapeutok tapeuék keu gob, keupeue urusan. Nyan lakoe-lakoe tanggong jaweueb nyan. Peurumoh nyang kai pak-pak video media dum. That jai gob kalon peurumoh droe lam media. Dib na desya gob meungangkat birahi gob gara-gara keumolekan tuboh peurumoh droe. Tho tanggong jaweueb. Ya, ya lôn mohon cukak-cukak lôn main TikTok, main TikTok aju. Ngieng-ngieng aju, bék bangai that trok keunan, ngieng aju. Tapi bék brat that. Bék sampai kita diperbudak oleh media. Biarkan media kita yang mengolah mereka. Bék sampai tanyoe diolah lé media. Uroe nyoe mandum demi seubungong soe tem biboh tampa-tampa droe mangga. Soe tem bi gih kugrôp lam mon, soe tem bi gih ku, Allah ya Karim. Nyang keujeuet lôn mohon bak cukak lôn beugét. Nah, perempuan yang baik itulah perempuan yang soleh. Aminah, sidroe dara lam duson nyang anggon mamèh serta memesona, meubudi akhlak sopan ngon santun, boh lam ôn hantom teupah ngon peumuda. Hai dara lôn sayang, cok tauladan bak Aminah. Ikutlah jejak ibunda Nabi, engkau akan mulia. Mak, ureueng inong, oke, maaf. Aurat kita perempuan, Bu, dua. Yang pertama, menutup warna aurat. Yang kedua, menutup bentuk aurat. Uroe nyoe le ureueng geutôp warna aurat, han geujeuet pakai bajée lipéh malée geuh. Tapi sedikit yang menutup bentuk. Bajée keutat, luweue keutat, itu masih telanjang namanya. Ha, ureueng inong wajéb tôp dua boh aurat, tôp warna, tôp bentuk. Bék deuh kulét dan bék meubeuntuk. Kiban surah meubeuntuk gurée, bahasa bakée jeuet bacut lôn kheun, surah meubeuntuk, bak cot bék deuh cot, bak lhok bék deuh peue gob na lhok kabéh. Uroe nyoe ka ngetren lôn kalon lam raya nyoe, ka model jilbab seulendang mandum, hana peukab lé. Nyan sawak keunoe sikrek, sawak keunoe sikrek, nyoe lôn kiek nyoe habéh deuh. Ureueng inong wajéb peutreun jilbab seulingkar dada. Nyang ka seungab ka harôk cok ureueng inong. Mak, pakai cadar mantong na khilaf, mak. Lam Syafi'i mantong dua pendapat. Malah pendapat kedua lam mazhab Syafi'i geubolehkan ureueng inong deuh muka lagée deuh malam nyoe lagée lam seumayang. Malah pendapat nyan geukuatkan lé Syekh Ibrahim Al-Bajuri. Sedangkan masalah likot gaki ureueng inong hana khilaf. Empat mazhab, Syafi'i, Maliki, Hanafi, Hambali sepakat gaki ureueng inong aurat. Paki keuh tawét-wét ngon daster setengah tiang. Paki keuh tawét-wét ngon rok nyang setengah tiang. Dum likot gaki tawét-wét desya teuh, apalagi boh putéh teuh. Oh, teungku saho hai tajak. Ureueng inong si hana geujak saho. Nan mantong peurumoh, uroe nyoe ka balek. Beurangkat lakoe lakée di ho teumai, na lôn ayah, izin siat lôn ajak kupi, gét ayah. Inoe ka balek. Soe lakée idin? Ayah, mama ngopi bentar, mata-mata geupeurlak ya. Salem kupi ya sana ya. Ah, ne. Soe lakée idin uroe nyoe? Pula ibu-ibu alang kan, tuha kan, muda kan. 40 sekian nyan, maté hai tem, udép hampa lé. Lakée meu'ah mi, nyang keujeuet lôn ulang sigoe teuk, lôn mohon. Aneuk neuka nak jok u dayah ka ramé jak beuet, ureueng inong gampông Desa Beusa Barôh, gampông nyoe beujeuet keu contoh bagi Aceh Timu. Amin. Nyang keujeuet jaga beugét, nan deungoe mi, jaga droe beugét, jaga aurat hék mak. Sabab neuraka nyan kon apui beudé likot moh. Sabab lam kubu nyan mak kon taéh tabuliek-buliek tanoh tok. Adak tabuliek-buliek tanoh lam kubu mangat. Ban maté buliek-buliek tanoh ladang preh kiamat. Eh, maté ureueng sampai dan kah bukan maté kah? Kempok simpang uroe kah bukan? Ke kopi uroe nyan. Kon. Lam kubu mulai malam phon jeuet meurusan sampai kiamat donya meurusan. Ha, le that urusan. Nyang keujeuet, meunyoe peureulée bék tato na kalimat sikrek. Aish ma syi'ta. Hiduplah semaumu. Fa innaka mayyitun. Yakinkanlah engkau akan mati. Wahbib ma ahbabta. Cintailah apa yang kau cintai. Fa innaka mufarriquh. Engkau akan terpisah dengan apa yang engkau cintai. Wa'mal ma syi'ta. Peubuet peue nyang galak, silahkan. Fa innaka majziyun bih. Apapun yang talakukan akan ada imbalan persoalan uroe akhirat. Keujeuet mi, singoh na padum boh pertanyaan nyang geuseueu. Yang pertama, an umrihi fima afnahu, umu nyang lôn jok pat tapeuhabéh geutanyong lé Allah. Yang kedua, an syababihi fima ablahu, masa muda ke mana engkau sia-sia. Yang keulhée, an malihi min aina iktasabahu, dari pane harta ka usaha, geutanyong. Nyang keupeuet, wa ma anfaqahu, lheueh na péng ho ka ba péng. Nyang keulimong, teungku-teungku, madza amila fi ma alima, apa yang telah engkau amalkan dengan ilmu yang telah engkau ketahui. Nyang keujeuet han glah teuh. Uroe nyoe jeuet tasebeng keunoe, tasebeng keudeh, takieh keunoe, takoh keudeh, kieh puroh, koh purieh, silahkan. Tapi uroe akhirat hana pat taelak. Meunyoe meunan umi, ureueng syiek lôn nyang berbahagia. Bék peutheun gengsi, bék peutheun ide, terus dan teruslah berubah agar menjadi orang baik. Jangan pernah malu untuk berubah. Kenapa? Kebanyakan penghuni syurga mantan-mantan pendosa. Para hadirin yang dimuliakan Allah, orang baik punya masa lalu, orang jahat punya masa depan. Perbaiki masa depan demi kebaikan di akhir kehidupan. Semua kita punya salah. Manusia yang baik bukan manusia yang tak bersalah. Yang mau taubat daripada kesalahan. Mudah-mudahan taubat kita diterima oleh Allah, senang dunia sampai akhirat. Amin, amin, ya rabbal alamin.